Salvete spectatores. Salvete. Es benvenistis a tertiam emissionem nostram. Ego sum qui me non novit Marina hic est Stephanos. Stephanos. Ego. Laeta sum quod tam frequentes uh, venistis. Hodie to quemor de Volcerrima fabula a Ovidio scripta quae est in metamorphosibus fabula de Phaetonte de filio solis de filio foibi vidiamus quis quis adest quis adest hic quem possumus Sera salutare ah et adest respondere et adest respondere ecco sed non de hac fabula odie no fortasse alias salve Han salve fortasse alias salve salve per nox narrami musomea di salve per nox Pernox salve. Nox salve. <laughs> Pernox. Ottime vers verso un versorum, verso un versorum scriptor. Ed es <laughs> <laughs> qui vertit versus. <laughs> salve Heiner. Qui et iam. Heiner, eh, salve Heiner adesso. Heiner adesso. Heiner adesso. Heiner adesso. Salve, salve. A, <laughs> et adesso. Et adesso risponderà Tyler. <laughs> optime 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 eh, optime optime bene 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 ehm hodie sì, nobis in animo est primum recitationem facere initi capitul sì, fabulae Si sì, da bitu. Si sì, da bitu. <laughs> <laughs> sì, De sì, citationem facere sine textu. Textu non monstrato. Oh, existi, mm -hmm. foc est grande, mm -hmm. audest. Recitatione perfecta, disputabimus de fabula, et spero fore, ut multa roganda a vobis veniant. Ah, et nunc, dum recitatio erit, in bono commentario meum quod scripsi ut i qui serius venia venient videant quid mm -hmm. patimus si placet placet o oh, me placet per okay. me per me liget bene e ta qua si forte ah eh, ora se so brevi tarantiquam requitavi mos breviter dua verba dicimus de fabula quadre agitor mm -hmm. fabula beh fabula agitur de ut multa e fabula eh, graeca origine Abitur, uh, agitur uh, de hubri, de are quam graeci hybrin vocant uh, multis modis multa modis multis <laughs> <laughs> narrarunt graeci de hubri. mm, in ac ipsa fabula eh, narratur de no? faetonte, vel paetonte eh, pronuntiatu classico, qui poi filius erat. Sed qui poi filius esse negabatur a quo? A bali A bali quo alio puoro? A filio... Qui adulesce in sera. A filio a, in, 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 a filio in, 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 filius inaci qui iactabatur se es filium Iovis et Phaeton qui iactabatur et gloria batur es filium Ut Catilina iactabatur Ut <laughs> Catilina iactabatur <laughs> <laughs> Et io, non fu Catilina primus qui iactabatur Et il alius cuius nomen Ephebus Epaphus Epaphus dicit Phaeton Tu non es filius solis. Non revera. Non revera. Hec est fabula qua mater tua commenta est, mm -hmm. commenta est, ergomente mm -hmm. fingsit, uh, ut tegeret culpa suas. Mm -hmm. Quia, certe, ut saepe fit, si femina cum Deo concumbit cum quis credat? Quis, quis, quis det fidem Nemo. quis verbis? Si femina dicat filium sum esse dei filium Quis credat nemo ergo ergo multi quantum videtur eh, incusabant eh, clumenen nympha quaera haetontis mater mm -hmm. se mentitam e el e mentitam esse deo concubitu eh, cum poebo ut iactaret mm ut ut se de defender at back in causatione ah. mm. quod extra uh, leges sociales con cubo erat cum aliquo neschio quo uh, sed umano certe non divino ergo quid fit python mh, mm, in causator a a nil, et, et nil di kit nil respondet summo pudori da. non po non potuisse rispondere in causanti mm -hmm. dende matrem adit et dicit mater ille dixit me non esse uh, filium patris mei patris mei. solis dic mi est ne verum et illa non iuro non esse verum sed si non esse verum non, non esse, verum, non esse verum non esse verum sol est pater tuus <laughs> ergo est, est verum sol est pater tuus sed si et che... iurat non ne et iurat ego iam per se satis era, qui a iurat iurat possi ah nunquam videam solis luces si nunc mentior ergo per se ius iuram iam satis mm esse de bebat faeton ti addit et tamen faeton fili mei mi fili faeton mi fili adi ipse solem bub bub E droga, si fert animus, dicono, mm. Si fert animus. animo. Chiesti in bikini a nostra. Dicke, eh sì. Revera si. Re, rive, rivelasi, dicke, non ah. non, non commischi. Primo libro, re, infine. Rivela, infine, infine, primi libri. Degre. Eh, sol. Chi eh, probe abita. I adi. E droga. Sol, sol proprio. Anon. Ah <ride> sol, pro, sol proprio. Sol proprio. Nos. Habitat. <ride> Bene. Bene. Ergo. Uh, Secondus liber. metamorfoseon, ha fabula aperitur, quae iam, ut saeve fit in poematibus, incepta erat superiori libro, ex exeunte, uh, et python est ante regiam patris sui, ante poebi regiam. Ante domum solis. Ante domum. Ante domum solis. Ante domum solis. Venit, et nunc descripitur reo incipiu regia solis. Quae no. Et quali serat regia solis? Regia solis erat sublimibus alta columnis clara micantauro flamma stimitante pyropo, cuius ebur nitidum fastigia summa tegebat argenti bifores radiabant lumine valvae. Materiam superabat opus, nam mulciber illic aequora caelarat. Medias cin gentia terras, terra rumquorbem, caelumque cot imminet orbi. Caeruleos habet unda deos. Tritona canorum, prote ac ambiguum ballaina rumpe prementem aega suis in mania terga certis dorida quet natas quarum pars nare videtur pars in mole sedens viridis sic care capillos pisque vehi facies non omnibus una nec diversa tamen qualem decetesse sororum terra viros urbes cagerit silvasque ferasque flumina quet nymphas et cetera numina ruris haec super impositas caeli fulgentis ago, signa quos ex foribus dextris totidemque sinistris quosimul ad clivi clumineia limine proles venit et intravit dubitati tecta parenti protinus ad patrios sua fert vestigia vultus consistit quo procul nec quenim propriora ferebat lumina purpuria velatus vestes sedebat in solio faebus claris lucentes maractis ad extra laquae dies et mensis et annus saecula quae positae spatii saeculibus horae Verque quandoum statat kingtum florente corona stabat nuda estas et spigia certa gerebat stabat et autumnus calcatis sordidus uvis et glacialis hiems canos hirsuta capillos Ehm um... Ah, inque inque locomerius rerum novitate paventem solo colis juvenem quibus aspicet omnia vidit quae Qua? Qua. viae tibi causa quid ac ait arche progenies paeton haud infitianda parenti il refert o lux immensi publica mundi Poi be pater si das usum mihi nomini suius nec falsa clumene culpam sub imagine celat pignora da genitor per quae tua vera propago credar et unc animis errorem de nostris vix benedesi currus rogat ille paternus in quedia lipedum ius et moderamen quorum? ah puto eh, ida errore in detra nostri aha uh, -huh. uh Dixerat. Ah! Dixerat. Dixerat. <laughs> Na memoria di chi mus. <laughs> eh, memoria. Sì, <laughs> sì, Dixerat. Ad geni. Ah, Dixerat ad genitor. Ah, ok. Dixerat. Ad genitor circum caput omnem cantes deposuit radios propius facere iussit amplex suque dato nec tu meus esse negari dignus et clumene veros ait Ed edi tortus quoque minus dubites quod vis petemunus utillud Me tribuente feras, promissis testis adesto di suranda palus oculis incognita nostris vix benedicirat currus rogatille paternos in quæ diali pedum ius et moderamen quorum paenituit iuras patren quiterque quaterque conducens illustre caput temeraria dixit vox mea facta tuas, utinam promissa licere non dare confiteor sol octibi nate negare dissuadere plicet non est tua tuta voluntas magna petis paeton et quae nec viribus istis munera conveniant nec tam puerilibus annis Sostua mortalis. Non est mortale quod optas. Plus etiam, quamquod superis contingere possi, nescius adfectas. Plaque ad sibi quisque licebit, non tamen ignifero quisquam. Consistere in axe me valet excepto. Vasti iquoque, rector Olympii, qui fera terribili iaculatur fulmina dextra non agat oscurrus et quid iove maius io abemus ardua prima viast et qua vix mane recente semi tunture qui medios altissima caelo unde mare terras ipsi mihi saepe videre fit timoret, et pavida trepidat formidine pectus ultima prona pronavias et eget moderamine certo tung etiam quae me subiecti sex cipitundis ne ferar in praeceps tetius sole tipsa vereri adde quod assidua rapitur vertigine caelum sidera qualta trahit, celerique volumine torquet. Nitor in adversum, nec me, quic etera, vincit impetus, et rapido contrarius eve hororbi. Finge dato currus. Quid ages? Poterisne? rotati obius ire polis, ne te citus? Auferat axis? forsi et lucos illic, urbesque de orum con qui pia sanimo de lubra diti adoni sesse per insidias si terest formasque ferarum utque viam teneas nul loco errore tra aris per tamen adversi gradieris scornu a tauri haemonios quarcus violenti cora leonis saevaque circuitu curvantem brachia longo scorpion ad qualiter curvantem brachia cancrum Nectibi quadripedes, animosos ignibus illis quos in pector abent quos ore et naribus efflant in promptu regerest Vix me patiuntur, uba crees in caluer animi, cer vixque repugnata benis. At tu, fun esti ne sintibi, muneris auctor, nate, cave, dum resque sinit, tua corrige vota, sciliget, un nostro genitum te, sanguine credas, pignora certa petis. Do pignora certa timendo. Et patrio pater, esse metu probor, aspice vultus, ecce meus, utinam coculus, in pectora posse inserere patria sintus, de prendere curas. Denique, quicquidavet dives, circumspice mundus, equetot, actanti, caeli, terraeque, marisque, posque boni aliquid, nullam, patiere repulsam deprecoroc 1 quod vero nomine poena non honorest poenam paeton pro munere poschis quid mea colla tenes blandis ignare la certies ne dubita dabitur studias iuravimus undas cum cooptaris se tu sapientius opta. Fini erat monitus. Dictis tam nillere pugnat, propositumque premit, flagrafe cupidine currus. Ergo, qua licuit, genitor cunctatus at altos, deducit juvenem vulcania munera currus aureus axis erat. Temo aureus, aurea summae curva tura rotae, radior argentius ordo. Per iuga crysoliti, positae que ex ordine gemmai clara repercusso reddebat lumina foibo. Dumquea magnanimus faeton, miratur opusque perspicit vigil nitido ehm Pode ver. Para portu Et vigil nitido para fe que da portu purpurea aurora fores et plena rosarum atria diffugium stellae qua ragnina cogit lucifer et caeli statione novissimus exit quem pederut terras, mundumque rubesca devidit, cornua que extremae velut eva nescere lunae, jungerec vos titan ve locibus imperat horis. Iussa deiae celeres peragunt, in nemque vomentes ambrosiae iae suco saturos, praesae praesepibus altis quadrupedes ducunt adunque ad sonantia frena tum pater ora sui sacro medicamine nati contigit et rapidae fecit patientia flammae imposuitque comae radios prae saga que luctus pectore sollicito repetens suspiri ad ixit. Si potes, his saltem monitis parere parentis, parce puer stimulis, et fortius utere loris sponte sua proberant laborestini bere volentes nec tibi de rectos ac via quinque per arcus. Sectus in obliquunst lato curvamine limes, zona runque trium contentus fine, polunque effugit australem, iuntanque aquilonibus arcton. Haxiditer manifesta, protae vestigia kernes ut quae ferant aequos et caele terra calores nec preme nec summum molire per aetera currum altius egressus caelestia tecta cremabis inferius terras medio tutissimus ibis ne te dexterior de tortum declinet ad anguem neve sinisterior pressam rotadu catadaram inter utrunque tene fortuna est che te qua iuet et melius quam tu tibi consulat octo dum loquor hesperio positas in litore meta sumida nox tetigit. Non est mora libera nobis, Poschimur e fulget tenebris aurora fugatis. Corri per ora manu, vel, well, si mutabile pectus estibi, consiliis non curribus utere nostris dum potes et solidis et iam num sedibus astas dunque maloptatos non dum premis inscius access quae tu tu spectes sine me dare lumina terris recitavimus diximus <laughs> diximus sine texto spero uri ne ne ja ita optime aliquis rogabit ehm um, vidiamus ediamus ubi sint subtitulai e eh, subtituli venient Salve Daniele Moscatelli e Christian D'Andrea e Leonardo e thomas Salve! Gli <laughs> carissimi email. E qualcuno non vidi in, in Indica. Andrea, salve! Andrea! Grufe! <laughs> Grufe! Gesticolo. gesticolo. Vite, <laughs> Sono in Italia? Gesticolo. G gestimos. Itali, gestimus <laughs> usual story of the kid who wants to drive that car. Sì. Si. Esatto. Sì. Si. Oh, salve Luki. Luki. Ho crevera incredibile sta audito. Ni mia arte de kidatum. Mira mur quattoniti. Oh, <laughs> gracias. Gracias. Luki. Oh, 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 vide. Wow, quando... Vide, vide. Stefanus non rectitat vivit et foibus est. <laughs> wow, Optime dicis, et rectissime. Gratias. Rectissime dicis. Latin, ein uh, 105. Ja, super. <laughs> oh, ecce. Okay. Joelle, ja salve. Salve, salve prof. Salve. <laughs> prof es prof vocativo, in lingua italica, prof est vocativus, <laughs> nominis professore. <laughs> Revera vivit fabula dum recitatis. Gratias. Gratias. Dicit Nicolas van Lerfoven. Mm -hmm. Tristan gratias. rogat. Salvete. Salve Tristan. Uteris classica pronuntiatione. Utimur dicerim. Utimur dicerim. Nec displicet uh, ecclesiastica, vel mm -hmm. uh, well, italica, ut, automo melius vocari de, mm -hmm. de, de Uh, uti sed mm, beh si ovidium legimus est auctor classicus ergo uh, talis qualis uh, classico legator mm -hmm. si dantem legimus uh, si dantem legimus, legimus. <laughs> uh, certe, pronuntiatu classico uto, ut, uti uh, dantem legent, dan, legentibus uh, est et incommodum et injustum et non rectum sed Ovidium Ovidi un Legre Debes classico pronunciato Beatrice. Salve, Bea, salve. salve Beatrix <ride> Camuli. Dico, salve, magister. Salve, mea cara Beatrix. <ride> oh, vidi, Beatrice, qua, Beatrice qua. di Marcantino. Camuli di stipoli sono tu, Giulia Mariana Erika. Om, omnes. <ride> oh, Irene. Salve. <ride> ah, Andrea. Andrea hic sum auscultans dum fercula lavo. Un fercula quia, ut magnus auctor classicus nostrorum temporum, caparezza, dicit, un vero uomo deve lavare i piatti. Quando <laughs> nos, di, dum, dum di, memoria, langem lavabamus, langes lavabamus, et prandium parabamus. Dicem dantes. Mm -hmm. en... salvetes. Salvete. Out... aut alter coquebat, et alter mm -hmm. legebat, aut alter lanque slavabat, et alter legebat. Codestara mm -hmm. Ara? Optime, quod Ara? Ehm, Faibe. Hic possumus, beh, eh, a tali et, et, as, et asinilibus questionibus mm -hmm. possimus as, a, a textum commentandum transire, a yeah. Ara es o è constellatio Ara, mm -hmm. eh, est inter constellationes eh, quas sol in itinere suo vitat mm -hmm. ara anguis eh, et sagittarius idest eh, quinque arcus mm -hmm. set, sed se se hoc, hoc singillatim mm -hmm. et ordinatim audi latin di aliquo subtituli consulto non, most... non mostriamo textum che io volevamo fare quasi quod quod anglice dicitur listening comprehension ut antea audiatis et nunc transiamus, transiamus. a textum itaque ubi text, mm, est text ub, mm, compatiendum est schermum compatiendum est non sic il schemlea sì, germanica è scritta et u. cur shift et cur deb, debemus premere shift ubi est shift ist ne hoch shift Uh, shift. Ancora vuol shift? Uh, no. Oddio, uh, uh non. Cor shift? Shift è se. Cor non posso... Kur... Ah, expecta. Tylen, stultissimi. <laughs> stulti. <Thailand, laughs> non sono Thailand, stulti. Non sono stulti. Quitt mea colla tenes landis? Ego. o stulte la kertis. <laughs> stulte. <laughs> ok. Ok. Scegli finestra o schermo ehm no expecta Og? Og. est ne opertum hoc quin hoc est aperto possumus ne possumus schermo interno intero uh, possumus volo volo finestram ah ec interno e non nunca ad infinito un schermo vedis um... septamen dende aperies pagam yeah. et videbunt Quia solet potui po de adurui. Quia solemo spos solemo spos eligere? Mh. Mm. Strano, strano, strano. Così Ecco, che vita non cast infinito. Sì, quick, sic, non <laughs> sic. Sic, sic, no, sic. sic faciamus. Ok, est tecnica, est difficilis, est difficile nobis. <laughs> Technica est difficilis okay. nobis. Nunc videtis fortasse uh, potes maiorem facere? Uh, sì, po, sì, uh, sì. ut modo modo fegisti. Itaque, est initium libri secundi, et mm, nos scandimus, nos scandimus quos tam fersus non omnes, ut Gerte. facilius eset discipulis studentibus ut facilius. Gerte. Eset, et iam pingsi Et, et, coloribus et coloribus et ego coloribus. caesuras imposui sed vidiamus itaque vidiamus initium. regia solis erat sublimibus alta columnis Itaque, okay. in itio videmus quod qual... ad ah, ebedibus loqui No, mm, volo lo ah, qui, ah, deis le buste qui lo qui Ah, volo mm. ante a de sens, fortasse de... Um... De sensu, de sensu. De sensu. Et, et, Marte, et ubi... ubi in... Im... Probo ed assentio. Et, et ubi comunque... Probo, assentio, te cum sto, <laughs> faueo. <laughs> Gratias. Cioè, va... <laughs> Discentibus, un vari <laughs> modi <laughs> di candy. Te e ademesse opinione. Mm -hmm. Well, e use them as opinions. Mm, -hmm, mm -hmm. Itaquem. Describitur in initio est ec frasis, quod dicitur. est descriptio rei in, in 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 opere. In opere. In, in etus. In... Ec frazo. Id mm -hmm. est frazo er unde et frasis id est frase italiche propositio, sententia ec externa ergo quasi parumper exeo et fabula et mm -hmm. e dico e dico alia vel quae alia s videantur Vai, alia nexusiantur itaque mm. in initio itaque ehm um, faiton venit advenit iam adest et nunc descriptur regia est domus Mhm. Mm Regia Item mm idem -hmm. atque domus alta, sed regis. Est alta quia habet sublimas columnas. Ita altas columnas. Mhm. Mm alta ablativo casu quasi alta propter sublimes columnas. Mm -hmm. Propter eh, ope ope sublimium columnarum. Mhm. Mm -hmm. Ut nam bene audiris. Sic. Mm Est etiam clara, certe quia solis est et mm, um, sunt epo dic dic aliquid de flammis eh, imitante furo mm, beh ehm ut videmo si sì, eh, habemus multas vocales a clara micante auro flammas quimitante a est vocalis quae lucem -hmm. Uh -huh. symbolizzat è symbol a lucis a ah, è symbol lucis qui est vocalis apertissima vocalium mm eh, è quasi dat sensum mm, a equilibri pacis tranquillitatis tragichissima futura sunt iam et, iam fiend et nondum dicimus et non dum in hoc loco non dum diximus mm -hmm. neque nos diximus spectatoribus non dum diximus quid futurum sed. non dum diximus ida quella descriptor descriptor Dende, clara micante cante mm -hmm. est alta sublimibus columnis et clara duabus rebus mm -hmm. ablativi auro mm -hmm. auro mm -hmm. et pyropo et quale est aurum aurum micat Mica un fulget, sesto. Micare est fulgere, splendid, radiare, splendid. splendere. Si, sì, splendet. Um, e qualis est pyropus? Pyropus est lapis quidam, mm -hmm. qui um, si... Si, si un capetis in, in mente vel, vel gugulari potestis mm -hmm. eh, quasi imitat imitatur potius flammas quia est niger parte parte ruber ehm mm um, ergo chiasmon fegi oh fuck <laughs> che rime fegi spilaudo <laughs> amo chiasmos oh fuck os chiasmos <laughs> <laughs> parte parte niger parte ruber sine chiasmo parte niger parte nu parte ruber quasi parallelismo sì. Hey. quasi sit flamma cum cinere, cum ligni ardentibus mm -hmm. intra flammam mm -hmm ergo pur opus et qualis est pur opus est imitans flammas et quid imita quid imitatur flammas flammae ah, imitantur mm E -hmm. eh, imitator flammas Imita imitator deponens. imitat, est imitatur, de imitat es, es es verbum es verbum, verbum de codigitur de, deponens, ergo mm. -hmm. ad, adjectiva le verbum tantum Mhm mm Ehm mm -hmm. um, cuius ebur ebur ergo est cuius lens. ah. cuius cuius rei Mhm mm -hmm. regiae cuius ebur mm -hmm. ebur quid est ebur ebur est materies ex qua factis sunt dentes elefanti sunt sunt qua materie hodie non ligetuti et si aeroportus... Uh, si ai riportus frequentati non ligetuti qua non iam ligetuti et si ai riportus eh, visitis ehm, um, exempli gratia ai riportum romanum Fiumicino su Mostramtur Dentes Elefante Dentes Elefantorum vel Elefantium in tecis qui tres qui a aliqui criminales ad portaverant clam clam ad portaverant latra <laughs> graeque ad portaverant dentes in italiam et capti sunt a custodibus publicis uh, elefanti. Mm -hmm. elefanti. Il nitidum, certe nitet, certe. est alio de verbum micare, nitere, nitere, fulgere, splendere, omnia haec radiare, radiare. multa multa sunt verba ad lucem mm, -hmm. mm -hmm. in lingua latina mm -hmm. et iubar iubar <laughs> mi amatissimo verborum, verborum eh, luc describentium. Sed non est hic, nun, no, hic non, est. non, apparet, in tragoedis saepius apparet. Ege uh, fabula incipit maxima serenitate, pulcrum, non è? Fastigia summa omnia sunt alta, scidicet. Mm -hmm. Et eh, videte... Fastigium mm -hmm. est illa pars domus, qui, quae in summa a est, mm -hmm. fastigium. Utectum... Uh, Ut, ut, ut tectum tectum, mm -hmm. se tectum est superior pars. fastigium potest esse etiam superior pars ergo totum totum tectum, sed potest esse etiam lacunar. Mm -hmm. Lacunar est ea pars eh uh, est ea pars quam vides in tecto domus, in domo es. Si extra domum es, vides tectum, si intra domum es, vides fas, em, fastigium vides. Mm -hmm. Ergo fastigia summa id est altissima. Ergo altissima pars fastidiorum tecta erat uh, ebore. Ebore. Ebore nitido. Mhm. Uh -huh. Mm, -hmm. mm -hmm. Dives, dives il. <laughs> mm, es, es sol. Oh, et nunc vedete proximum versum pulcrum. Mise, misellus, sol non abet solis dies. Nulla solis di essuli, mm -hmm. nunc qui escit, semper severo semper operando, nunc anferia ha sa dit. Quotidia. Ergo misellus quotidia. sit haltem vives. Vedete mm. <laughs> <laughs> argenti bifores, radiabant abant lumine valvai. Man. Volo dicere de architectura cuius versus, dacque, est hexameter, certe omnes versus hic sunt hexametri et videte hic versus est versus qui dicitur versus aureus ah aureus, aureus. ah aureus. oh versus aureus dicitur mi cante auro mi cante auro et, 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 et cum, cum, comodo comodo constructus est versus, versus aureus versus aureus in medio verbum in medio verbum <laughs> argenti Alesur. cum lumine argenti lumine bifores valvae id est a a b b verbum hoc est et talis est versus aureus ergo aut adjectivum aut genitivum ut aliquod attributum mm -hmm. nominis in primo in prima sede mm -hmm. um, aliquod adjectivum vel well, genitivum vel cumque attributivum ali, alterius nomenis, de complementi in secunda sede mm -hmm. verbum in centro quasi columna mm -hmm. totius versus et deinde nomen subjecti et nomen complementi mm -hmm. non eh, ignoscite eh, nomen subjecti hic est infine, et nomen complementi est in uh, non in fine sed in in pae in ultima in pae in ultima positione mm -hmm. ergo sed suntne? ne et iam versus aurei ubi subiectum est in prima positione et e complemento in seconda puto quanto fortasse est mutabile schiam. est quantum liberum. quantum schio non est mutabile est fortasse est mutabile qui digit vergilius tuus in illo versus aureo quo descriptor in quo descriptor quo descriptor didonem aurea purpuream subnectit fibula vestem. Ecce, hic est... Illi placet Vergilius. Mi, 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 fibula western Ah, certe, certe. Ergo certe. in Vergilio in o, okay. in o Vergilio versus uh, habemus subiectum uh, aurea et deinde fibula mm -hmm. et deinde objectum uh, purpuream mm -hmm. et deinde de vestem mm -hmm. hic ex, e, e contra habemus ante habemus complementum argenti lumine et deinde de subjectum bifores squalvae et saepe et saepe tales versus stand in fine in fine descriptionis vel in fine partes in fine, fine partes descriptionis et et summum equilibrium dant nonne? ne quasi dicant auditoribus quasi dica an corona eh um, per belle venimus ad finem mm -hmm. et nunc aliquid novum mm -hmm. incipit Itaque, in initio eh, his quator fersibus describitur materias materias ex qua facta est regia foibi. Deinde venitur ad materiam, em, non ad opus, ad opus. Mm -mm. We... Et hic opus ponit in, in eaquam glottologi vocant tematizzationem. Ah, sì. Ia in lingua latina subjectum in principio sententiae est solet. Ergo in in syntaxi standard qua editur, est opus materiam superabat. sed dic dicit, materiam superabat opus. Mm -hmm. Si verbum in alia positione quadam est alia aqua esse solet, est tematizatio. Quia quasi sub luce, quasi sub lampade poeta id verbum ponit. Mm -hmm. Materiam superabat opus. Superabat? Ergo a materia ad opus ad artem mm -hmm. ad manum hominum, vel mm -hmm. deorum hic ad architecturam transimus ad quo modo est factum quo modo est quo modo est factum quo modo est facta regia, regia solis mulciber mulciber quis est quis est mulciber vulcanus vulcanus faber vulcanus est faber illic itaque in in regia faber et deus omni operariorum mm -hmm. Deus comes, Mhm. Mm Tavarish. Bravo. <laughs> Ille quid fecit kai larat. Id est forma brevis pro kai laverat plus perfectum kai mm -hmm. et kai lare germanike dicitur zisilieren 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 hoc verbum novi ab ovidio antea nunc quam hoc verbum audiveram ni autem est aliquo modo fecit E, mi autem eh, pater architectus fuit, ergo hoc verbum puer eh, ah. novi. E, caelare est eh, aliquid caelo eh, tractare. Addirittura? Quid est caelum? Duores caelo esse potest. Caelo. Caelum esse potest eares qua omnes tegimur caelum, mm -hmm. ora nos cielo cielo oranos pit aegyptiake pit aegyptiake <laughs> caelum est autem et iam instrumentum quoddam uh, quod in hieroglyphicis aegyptis est aegyptiakis potius eh, est bilitterum ab eh, quod abet manuleum ligneum et acumen ferreum et usurpatur ad modulandum metallum mm, -hmm. mm -hmm. uh, qui potest esse quod potest esse uh, ferrum uh, aurum argentum et aurificibus usurpator ergo caelaverat caelo fecerat caelo pinxerat et finxerat mm -hmm. Ergo e finxerat caelo. Qui de finxerat caelo. Aequora est Maria aquam. Mm -mm. Aequora. Aequum significat aequum, non uh, non montuosum, non oh, cum montibus. Mm -hmm. E qui de in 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 panorama te hominis quod sit omnino aequum. Mare. Mare. Ia in terra monte sabemus colle mm -hmm. sabemos, mm -hmm. silvas quae utcunque sunt tali quid quod non uh, non hae cum terra cum solo ergo aequora solent esse et iam potes dicere aequora de pratis et iam potes uh mm -hmm. potes mm -hmm. sed aequora maria esse solent mm -hmm. uh finxit aequora quae kingebant itaque itaque circumdabant terras Terras. terras medias mhm mm quae mediae erant mm -hmm. ergo terra et mediae sunt uh, maribus mm -hmm. haec est geographia illius temporis ubi terra erat quasi pangaea mhm mm uh, circundata a pantalatta quadam quam ocean invocabant mhm mm -hmm. yeah. ok eh. ah <laughs> Ege, caelum terrarum corbem, caelumque, quod imminet orbi, um, orbem terrarum, id est, terram, tellurem, tellurem, um, tellurem, huc, huc planetam in quo vivimus. Topan. Topan. <laughs> Topan. <laughs> Et caelum, quod imminet. Calum, quod imminet, caelum imminet orbi. Uh, habebant hanc mundi <laughs> imaginem, quae eh, simili serat illis ludibris mm -hmm. eh, quae damtur pro mnemosino terrarum peregrinarum mm -hmm. ah. eh, Habes ne in mente, ok? Spairulas. Sun, sun spairulae, sun vitreae, mm -hmm. eh, cum parvis, eh, parvis imaginibus, intus, cum et nix, et, nix, ficta, ex plastica, eh, cadit. Si tu Fita. reversas, si tu mm -hmm. vertis, deorsum. Mm -hmm hanc spirulam mm -hmm. et inde rursum sursum revertis mm -hmm. nix cari nix cadit cur qui anix cadit mm -hmm. uh, versus in libris est pulcher okay. Um, et nix cadit ergo habemant uius, uh, talem huius mundi imaginem in qua uh, in qua caelum imminebat omnibus rebus et et inde terra media mm -hmm. sub sub caelo et vidi aliquid pulcrum quod tu dixisti em homo superat naturam aha homo super en homo homo deus Beh, sed hic certe deus hic sed ut patet hic ovidius pro deo hominem habet mhm mm -hmm. ut artes et artic, qui sunt architecti Ida. artifices homine sunt mhm mm -hmm. ergo e recte recte haec est maximi momenti pars Uh, materiam superabat opus mm -hmm. ergo natura pulcra est se dominum manu vel pulcri or fit et vincitur et vincitur et ec est puto hybreos ipsius anticipatio quasi mm -hmm. qui a vulcanus potest qui a deus est mm -hmm. superare naturam paeton qui homo est non potest Et Vulcanus naturam superare voluit, opere suo, et potui, qua deus Python mortalis, Sors tua, mortalis, non est mortale quod optas, dicit poebus Paetonti. Mm -hmm. Python voluit non modo suam ipsius naturam superare hominis, sed etiam divinam superare. Maximus hubris tees. Mm -hmm. Ergo... Vulcanus potuit et superabat opus, et, et opus superabat materia. Uri nam intelligant iqui fabulam non no, no verunt? Mm, qui apaeton uh, moritur. Oh, spoilerasti. Spoileravi. <laughs> no, igitur, fa, fa, faeton vult currum ducere, currum folbi, currum solis ducere, et scilicet, mm -hmm. scilicet non, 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 Non potest. potest non, non potest. Et no, videbimus comodo uh, illi e quam bene explanet. Mm -hmm. versus, mm -hmm. Et qua vediamo eh, sfersus sequit si saltar eh, volumus Certes because... longum vende Certe. mm, describit Vediamo se Mhm mm Fortasse compendiaria ratione Compendiaria mm, ratione di Adende narrat ehm um, Ovidius narrat quid sit in terris in aqua in in in, aqua, in mare sunt dei maris ut triton proteus qui mutatur qui formas mutatur mm -hmm. et aegaion qui vehitur delphi del delfino vel, vel balaina Bal es magnus est magnus ma balaina ma est est, maris. est, delf est delfinus et multo maior non tisque sed mm, similes ut ea quae pinocchium vorat. Mhm. Mm -hmm. well, ionam, I yeah. isqui Biblia yeah. magis amant quam pinocchium. Es maximus, es, es maximum animal, maximum, mm, maximum animal. Inter maximum animal ia est, est, jucundum, mi valde placet, um, mi valde placent hi versus Dorida, quidam, uh, quaidam nymph, non nympha, quaidam dea, et natai, et, et filiae, um, quae describuntur quae describuntur vir pars na natur na, no, na, nat, nat, nat nat mare natat natat pars sedet et sicat fon utens no. neski neski an neski fon an sicadro neski an sicadro uterent an forta sunt sun dei sunt dei forta se tecnologia nostra chiamam iam prida de mai possunt sicare capillos posso musicare <laughs> quae um, sunt in pisce veruntur ed aquae dum um, cum aegaion uh, vetur balaina vel balainis um, filiae dori doridis dori, doridis, doridis. Pisce. Pisce, vuoi sunt. Mm -hmm. aigaion, oh, hoc videtis a nomine, ae gaeon, es, um, bellainis, dori dis nata e pappuella e sunt pis pis che abbiamo tu Inventé de ce dit facies. Facies non omnibus. Et quoi? Non non, facies non omnibus una. Non omnes filiae habent eandem. Eandem, non sunt geminae. Non sunt non sunt geminae. Mm -hmm. Ehm, nec diversa. Et Non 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 sunt non est eadem facies. E tamen non è un po' diversa, sono simili. simili. Qualemi decet essere sororo? Verte qui a son, son sorores decet, i des <laughs> pares esperto, sorores <laughs> e fratres, uh, plus minus e andem facchiamabere. <laughs> e spur non è, eh, ovidiusi quasi iudicat decet, uh, decet talem facchiamabere <laughs> solo. <laughs> um, ok, ego probo di chi tu vidi, ovidius approved. Probat. Optime. Visne ne fortasse a liquid dicre de longhi in ac mm. certe in ac parte in ac parte summa espax, summa tranquillitas. Quia quito, quito omnia evertentur, hic spoilerandum. Ok. Yeah, Alio non intellegitur. Est maximum equilibrium. Es maxima equilibrium, es maxima pax mm -hmm. et per syllabas longa significatur. Haec maxima pax eh, pax. Um, protea quam bigum balla in arunque prementem ae ona suis in mania terga certis multas mm -hmm. usurpat vocales a semper et lux et pax et tranquillitas multi suutitur syllabis longis um, et omnia lenta sunt in ecfrasi uh, relentescit fabula relentescit mm -hmm. quiescit quasi fluxus eventum non dico consistit sed relentescit, mm -hmm. debet relentescere, mm -hmm. et quia est quasi respirium, totius fabulae mm -hmm. et quia quod ammodo nuntiat auditori vel coronae, aliquid omnino alterum ab hoc mm -hmm. modo mox mox factum mm -hmm. iri mm -hmm. aliquid fiet omnino difference <laughs> et certe uh, eh, hypoellae ehm nunc hae piscere aliae e capillo siccan quanta mm -hmm. pax quanta tranquillitas quantum aequilibrium in toto orbe et, quod a equilibrium et tu mi mostrasti equilibrium duobus duobus uh, fersibus eh, um, medias his duobus fersibus aequora caelarat medias cingentia certo. terras potes ne explanare um, um, es modus es modus dicendi in lingua latina eh, miscere ima summis hm vel well, summa imis id est eh, omnino mundi ordinem omnino evertere miscere ima summis hic sunt ima terrae sunt quae terra circundent maria et est quod omnibus imminet Uh, caelum maximum mm. a equilibrium yeah. omnia sunt ubi omnia esse debent mm, -hmm. mm. rhythmus horum versum quasi sequitur hanc imaginem ae cora caelarat semper vocalis a medias kingentia terras terrarum corbem caelunque quod imminet orbi uh, habemus igitur duos versus tres mundi partes describentes. Mm -hmm. Et unicuique harum partium aequum spatium datur. Mm -hmm. Aequora caelarat, arat. Hemisticium. Aequoribus dedicatum. Medias cingentia terras. Terrarum corbem. Terrarum corbem. Alio de instigium media ascingenti terras es pons inter es pons pons mm -hmm. inter terras et mare quia non iam omnino de maribus loquitur sed dicit aliquid de maribus dicit kingentia et non omnino non dum de terris omnino loquitur um, antiquitat Medias terras. Et deinde venit hemisticium terrarum. Mm -hmm. Terrarum corbem. Omnibus syllabis longis. Ergo, maxima, pax et equilibrium. Uh, Caelumque. Ergo, spatium datum maribus. Habemus pontem inter maria terrasque. Deinde spatium eiusdem magnitudinis terri statum et deinde ultimum habemus patium caelo datum uh, mm -hmm. caelunque quod immine torbi ergo caelum est quasi tectum creationis et mm -hmm. imminet quasi protegit mm -hmm. tegit ergo protegit mm -hmm. orbem et mox maximum periculum ab ipso caelo veniet ab illo caelo quod orbem protegere <fieze> qua <So> imminens debebat pulcrum est ovidius est et, et vide <code> et vide an um, loquitur de aquoribus Initio de deis quae sunt in aquor loquitur de inde de terris loquitur terra viros, ba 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 urbes quegerit nunc de terris loquitur quaebat homines et urbes et et animalia bestias feras. Et hic est pulcherrimus chiasmus, non ne? Oh, hic terra viros urbes quegerit silvasque ferasque hic mm -hmm. flumina quae et cetera numina non, in hoc, in hoc uno verso. Ah, ok. Terra ehm um, Ita. Per terra mm -hmm. est in principio terra, mm -hmm. quasi Quid est terra, mm -hmm. terra est hoc. Mhm. Mm uh, mhm. Mm Viri urbes sylvae feraeque. Nunc habemus aliquid et et eam et eam rem in qua illud aliquid habitat. Et deinde habemus alteram rem in qua aliquid alterum habitat et deinde illud alterum aliquid mm, -hmm, mm -hmm. ergo viros terra gerit viros et ubi habitant viri in urbibus et habet feras et ubi habitant ferae in silvis in silvis is dige terra viros urbesque ergo viros viro orunque locos mm -hmm. gerit et deinde non dicit et feras et sylvas, mm -hmm. ergo et feras et logos in quibus ferae vivunt. Mm -hmm sed dicit silvasque, ferasque, mm -hmm. ma etiam nunc maximum, maximum aequilibrium. Chiasmus per se est quasi aequilibrii, imago. Eta. Mm -hmm. Et viri sunt in maxima pace cum feris cum animalibus, mm -hmm. quia convivunt in terra. Hoc factum, hoc quod terra in principio versus est quasi significat esse maximum pacem in terris mm -hmm. quia omnia quae in terris vivunt inter se summa pace nectuntur viri cum feris urbes cum mm -hmm. sylvis mm -hmm. et flumina gradiam de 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 aqua sed de parva et certe de minore bende... aqua flumina et nymphae quae vivunt in fluminibus mm ut silvae ut silvae feraeque flumina nymphae ubi vivunt ferae in silvis ubi nymphae in fluminibus mm et ordo sequentia mm et adem est ferarum quia nymphae sunt aliquid quid remotum ab omnibus mm habent habent humanam faciem sed naturam quasi ferinam quasi non dico ferinam sed Uh, medium interumanam divinamque uh -huh. ergo quasi naturae propiores quam umanitati. Perché remedio existis? Eh, eh, proprio così, e che della nomina ruris? E <ride> che della nomina ruris? <ride> <posso>, <ride> bene, bene inter <ride> o video Bene, mentele existi e che della nomina ruris flumina quell'infaas e che della nomina E che <ride> ruris? <ride> e che <laughs> Rus est um, ka, sunt campi, ide că non sunt urbes. Campi agri. agri, omnia quae extra urbem sunt ruri sunt. Mhm. Mm -hmm. est, sunt in rure, ruri. mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Uh, ruri, locativus casus. Mhm. Mm ruri. Mhm. Rus. Mm. Quid abes extra urbem? Rus. Ubi es? ruri sum mm. abi rus und die abi rus abi direkt abskeda ab januar und mm. raus ida genau <laughs> <laughs> abi rus mm -hmm. aufs land denn <laughs> de sunt signa i des constella Constella constellationes constellatione sunt mm beh -hmm. signa singula singula stella quae sunt pro constellationibus mm -hmm qui assunt sex equilibrium sex in foribus destris, porta porta habet walwas mm -hmm. Ed ecce ecce porta mm -hmm. et ai sunt walwae Etiam iam fores fores esse possunt fores eh, cognatum est nomen cum graeco tura et cum anglico eh, dor, Come E cum germanico tio. Mm. Ehm um, Ita. Et et ita. russi che dvier dvieri. Es ne comunato. Qui è è cum sanscritico dva. Mm -hmm. Dvar. Mm -hmm. Eh fuit aliquando, in in de europaica lingua dvar. Well, mm -hmm. Well, -er". mm -hmm. E, ergo sunt sex signa in foribus dextris ergo in valvo ad estera et sex in foribus sinistris, in valva sinistra, ergo sunt duodecim signa, zodiacum. Das, et duodecim menses mm, anni. Zodiacum est um, scorpio... Scorpio, sagittarium... sagittarium uh, puto ski et et omnia uh, aratus describit describit ida quod cum mm. henrico legi et difficilimum difficilimum Bene. Ehm um, hic nunc nunc e, et et ea signa ehm um, quorum hic mentio facta est ab video, postea venient venient revenient revenient audistis eh, uh, audistis poibum mm per os meum loquentem, eh, <laughs> et, et et dixit aliquid de signis videbimus videbimus mhm mm nunc venit et hoc saepe saepe sa, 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 fit in ekphrasis ehm uh, iga est ekphrasis est haec descriptio descriptione facta intra scainam protagonista mm -hmm. protagonista vel aliquis et nunc quo Nunc venit Phaeton in hang skainam in trat skainam quo simul est um, das gekommene dikator hoc latine germanike dikator relativischer satzanschluss quo ut uh, eo uh, eh, nil intellexi sed nil quod ad verba sed puto se puto me intellexisse qui tibi velles mm -hmm. nesso relativo id est eh, est pronomen relativum sed quasi pro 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 nomine demonstrativo mm -hmm. pro dictico mm -hmm. eo, ergo, eb, eo mm -hmm. sed eo eh quo uh, simula clivi clumeneia limite pro les venit ergo uh, simul atque ergo cum eo tempore quo mm -hmm. uh, pro les clumeneia ergo filius clumenae mm -hmm. ergo python mm -hmm. venit et quo venit ad hoc limen quo lime eh, quo limine ergo eh, qu, um, quo limite eh, ad quem limitem venit eh, et intravit cioè, mm. venit et non solo un venit non solo un venit no, venit et dende abibit non. venit et intravit mhm oh. mm -hmm. tecta il est domum tecta tecta est pars pro toto ehm mm -hmm. um, est domum mm -hmm. in poesi saepissime dicitur tectum pro et, et saetissime plurali in numero, mm -hmm. tecta pro mm. domo, etiam una, mm -hmm. etiam pro una domo. Mm -hmm. Se vi spostamo sul video, qui um, in, in aglio schermo, molto sai che scrive Sisse, se vi spostamo subito per vedere. Vediamo, vediamo. Vediamo, e qui, dove è? Ah, ecco, qui è. Ah, ecco, Silvia Olivi eh, nexus relativus dicitur. Nexus radio, relati nexus relativo. Grazie Silvia. Nexus nexus relativo, sì, Mhm. Mm oh! Vide, vide quei scripserit Maya. Ecco. Oh, quam anzeigen. Ita. Quam pulcrum. Eh, uh, Ego conata su intellegre e invenire i magines pro verbis qua intellegre Regia, <laughs> regia terra. Mm -hmm. Eh post, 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 non video ne mi ego video? Di, di debimus. Debimus. Postmodorum, postmodorum, coi un commentari. Eh ok. Non non Cur. Eh, no, sprechen Sie Kommentare? Ah, eh, ah no, ah, ok, è okay. tecnica, è um, difficile. E che descrivi tu, Salve Lorenzo ita, so. Moda, salve Lorenzo, salve. salve Laurenti. <laughs> salve. salve mm -hmm. Laurenti. Andiamo, <laughs> yeah, schi dall'ud. Schi. Un'shalta um ste Ah, ita, ok. Abbiamo la difficoltà. Oh, salve Lorenzo. o oh, laure, alter alter lauren <laughs> alter lauren ti usas <Glademus. laughs> <laughs> tak we alik bis o oh, pulker im skripsit nikolas so adent ku kadentia lori sutar so adent sidera somnos mihi dormiendos gratias vobis gratias tibi gratias Ni tibi Jam ma tamen bonam tave. noctem et kitabit vergilium so adent mm. sidera no Oh, quid est, qui est, qui est. Haina dikit gematum roseos decorat diadema capillos. E mh, fortasse sì, quaere sì. quo subjectum antecedere cedere ad objectum vel complementum. Ita ita. Ego mal mm. -hmm. intellectus non quiago um, sum simplice del um, di va messa attributum mm -hmm. ante ante qua mm -hmm. eh, de zugswotene. Pressimo dopo. versus Ehm, e connessio? Mm. Nescius. Fatti leghi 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 In a loco. Eh, Perdi di. Pulcre rechitati. Dicchiti. Dikit, dikit, Dicchiti, Irene. Grazie. Grazie. Ottime. Ottime. Irene, Irene. ottime. Mm -hmm. mm -hmm. Lo Um, etiam habemus nunquam antidea aut ego aut irene hocovi vidi opus legeramus tamen iucundis simisa uobis poeta in afferentibus explicationibus onibus oppido delectamo oh gaudio <laughs> antidea antidea nunquam audiveram quid qu significat antidea em puto antea Mhm. Mm Ars Amatoria fu il liber colleghi eh, di Laurentius. Mm -hmm. Ehm um, Ars Amatoria fu liber colleghi in lingua latina. Ehm um, optime, optime. Ars Amatoria est, est, liber mie in quo Ovidius docet amare, vel potius doc <laughs> per puella scirpum venire. Mm. Docet et et docet puellas docet pueros puellas circunvenire utique nuptas utique nuptas utique nuptas, nuptas. furciferovidius. ferovidius e Furchi, etiam docet puella spueros qui convenire ergo per mm. Fegiamus, num sit num num sin eh? num aliquis aliquis drogat quia aliquis aliquis mm -hmm. de fersu defensibus aureis ehm, um, sin venio et aliquis uh, aliquis quaesiverat num esset versus aureus il ah et che che vediamo Salve Vladimir gratias pro uh, rogatio pro pro questione pro, pro quest rogatio, rogatio no, un mm. ultimus versus aureus aspicis ut veniant ad candida tecta columbae non non est versus aureus... Ah, ultimus, uh, ultimus. Fortasse, ultimus. fortasse, eh, guida. Asticis ut veniant ad candid, candida tecta columbae, accipiat nullas sortida turris aves. Horria formicae tendunt ad inania numquam. Numquam mm. in fine versus nullus ad admissus ibit amicus opes. Mm, non fortasse, non puto, se, se... Versus aureus in hexametris tantum sunt quantum mm. skio quantum skio ehm um, ita non potest esse nullus Uh, nullus amicus admissas missas opas per se sed per se no, Ultimus. no quid ne nullus nullus mm -hmm. ad ad, uh, ad amissas mm -hmm. ibi amicus opas per Dixerin. se es eo de modo const, es versus eo de modo constructus nec quesquio num dicatur versus aureus dependatis. Si, exameter non est. Nes que num dicatur set recte macte, est ne, ma pute principi dici principium idea. Certo, que nomen idea. eh, est eh, adjectivum co verbum, nomen cum nomine. Quid ne? Mm, -hmm, mm, -hmm. Quid mm -hmm. Mi aureus esse videtur. Mm. Possumus post ea quaerere in in internet mm -hmm. in internet Ok. in anche ridis ui iam unam horam cum se misse locuti sumus potesse immaginare eh? paolo minus paolo minus e qui si qui si revertamur Revertamor, Revertamor. revertamur revertamur, mm, et nunc suade io ah, non ad aduc ad, ad, ah laurentius eh, laurentius nos vale nobis vale dicit Mm -hmm. Buonan noctem Laurenti. Buonan, Buona noctem. noctem. <laughs> eh, tibi et, et, et omnibus qui abiverunt. Mm -hmm. Omnibus bonam noctem qui abiverunt et eh, benevenistis et salvete. Benevenistis et gratias, gratias pro uh, auditione. Mm -hmm. Et omnes qui nunc venerunt si forte quis. Nunc, si forte quis, nunc. salvete. Benevenistis. murde fai tonte. Im hotep. Benevenistis. <laughs> <laughs> e, ok. Bene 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 e che nunc mm. Ah, ah, venit python dubitati parentis ja dubitat. qui ad dubitat qui ad dubitabat de parente dubitabat et protinus ho che sta di cui us momenti ah. non eh? in ah. fabula de hybri mhm mm Protinus. Est audax, strenus, mm. et audax. Protinus, it, fert vestigia, est alius modus, ut dicamus, it. It, est, poeti est poeticus modus dicendi it. Vestigia est quod pedes relinquunt in terra, vel calcei, vel eh, pedes yeah, no. relinquunt in terra. Ferarum. Vestigia ferarum, venatores ferarum vestigia secuntur, mm -hmm. Uh, custodes furum vestigia, secuntur, uh, ferre vestigia, vestigia ferre, est vestigia sua mm -hmm. aliquo in aliquem locum ferre, mm -hmm. ergo simpliciter ire. Ire, it acque, it ad patrios vultus, vultus est facies, mm -hmm. sed puto esse partem pro toto, non è? Ad patrem, it. At pa certe, ad patrem. At patrem. Mm -mm. At patrem certe. It ad patrem, ad patrem, Et nunc videte metrica consistitque procul nec venim propior referebat lumina hic habemus un eh, jambem consistitque procul caesura et caesuram et initium novae sententiae nec venim propior referebat lumina et deinde sententia in um, in prima di in prima di aeresi per fikitur di haik es prima di di aeresis quindi quindi interesse inter di aeresin e caesura utinam no utinam pingre po ah posso un scrivere e ta di a, di airesis. in verso di aeresis dividit unum metrum ab altero ides scribo in commentaris ergo si verbum in fine metri vel pedis con avo fitur conor ergo puta mm, dactylos mhm mm -hmm. avere dactylos si verbum in fine dactyli desinit de aeresis est di est hic scripsi scripsi in commentarium di aeresis finis verbi post metrum metrum hic est dactylus pam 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 lumina lumera verbum desinit lumina id est dieresis sunt etiam caesurae magni momenti in versibus ut hic ca caesura est contra quid est e voglio che ricostruire id ecco quid est caesura caesura est fines fines verbi in metro qui asi est hoc est metum tam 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 secundum metrum, tam, tam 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 tertium metrum et inter mm, et tam tam est finis verbi est caesura et hic in hoc versu cum caesura et iam pausa est maxima pausa pausa et um, est etiam um, mm, caesura semantica. Ja, hic exempli gratia, protinus ad patrios, et hic est caesura, sua fert, et hic est caesura, vestigia vultus. Ido, caesurae sunt, set caesurae non non semper pausae sunt. Non semper, quia non rumpunt sententiam. Uh, Id est, cum caesuris, caesura a caedendo, hoc dicem nost. Mm -hmm. Caede, caedere est hoc facere caedere. Italice habemus uh, non habemus cedere, uh, sed habemus incidere, concidere, decidere, uh, cesoie, instrumenta ad caedendum, ah. cesoie, ides forfices. Mm -hmm. mm -hmm. Ero caesura caedit, incidit, pedem, sed si sententia non inciditur tantum modo pes in kiditur es caesura metrica nec semantica et ego scribo nunc in ora pes pes sive metrum metrum dactylus iambus metrum. spondeus is a quod dactylus spondeus iambus et quasi secundum debemus facere live totum de metrica quia est Porcarrimum. Oh. Nos periclitamus. Oh, sì. Di, nos... Dici diterum, dici diterum. Debemus facere live emissionem solum de, tantum. In canalis meus de metrica tantum erat. Ah, e per belle, sed etiam sic bellum. Et sic, et sic bellum est. Ehm, tia, periclitamur ne non solum de metrica Periculum est ne non solum de metrica et quaedam dicimus et si vobis si sunt um, roganda si quis velit rogare aliquid de metro roget. no, roget un attimo aliquid e si no vi dicere si che Eh, si quis eh. <laughs> no, eh, rogare velit de metro aliquid uh, roget, et etiam de alis repos. Quid volus tu dica ignosque? No, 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 ho, um, hoc, eh, abemus, abemus questiones pudo, ne, Eh, mm. non, questiones, non. Non, no. Ok. Eh, ergo in ac parte quod maximi momenti est eh, est rhythmus horum versum. Quia quo simul acclivi hoc saepe fit eh, ut sit diaeresis in primo pede mm -hmm. et in diaeresi etiam caesura sit. Mm. Id est versus monosyllabo in quibia. Quia prima caesura non nisi per monosyllabum fieri ipotes. Ergo, verbum monosyllabicum in principio versi oh. versus mm -hmm. et deinde uh, verbum disyllabicum pyrrhicium et aspes vel metrum duabus brevibus syllabis constans quo simul rhythmike hoc est tam tatam tam quo simul mm -hmm. acclivi clumenei alimine proles et cum alliteratione, ac clivi cliveneia, mm -hmm. limite proles, uh, venit et intravit. Hic abemus caesuram femininam, masculina est caesura inter longa et brevem. Feminina est caesura inter brevem et brevem. Mm -hmm. Ergo, uh, venit et intravit dubitati tecta parentis de inde habemus hoc pulcherrimum protinus cum di aere si sed sine monosyllabo ergo sine um, caesura protinus ad patrios sua fert vestigi avultus consistit que procul videte ehm, um, paeton diximus hybristes est ergo audax nimis audax. Is modo modo et homo immo puer regiam patris sui intravit et iam stat in protinus putat se posse a patrem suum ire. Sed pater eius est sol radiat mm, nudi soculi sole videre non potes periculosum ferre non potes ergo ille putat se tamtum modo simpliter qui a solis filius est Putat se posse protinus, protinus, sì, si, quasi aliquid simplicissimus, mm -hmm. sì. Si, ad ire solem. Et dende, et ergo sum pedes veloces, mm -hmm satis veloces, protinus ad patrios sua fert vestigia vultus, multis dactulis, Ita, multi -dactulis. Et ed ende mm -hmm. consistit que procul. Quasi aliquis eum retineat mm -hmm. laqueo. Mm -hmm, mm -hmm protinus ad patrios sua fert vestigi a vultus consistit quo procul mi idem Con... videtur eh, non eh? mm -hmm. et consistere est mm -hmm. non mm -hmm. ire ire de sinere uh, enim et inde explanat et poeta et voluit addere aliquid Adder. e eh, i non tam bene calent metrica eh, de quo de, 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 de caesuris femininis mm -hmm. et de caesuris masculinis ego mm -hmm. mostrare eh schemat versus hexametri et repetere quid sint caesurae um, masculina et feminina dum tu explanas podes ne mi paulo no aqua edare <laughs> illicet iam rogatura fui num aquam veles, et tu vis Et popus quis et volo et, et volo habitur. et non et dat et dat et dat et dat Caesurae eh, masculinae et Caesurae sunt quae discuntur in scholis et in universitatibus. Mm -hmm. Trithe mimeres, pente et hefte sunt loci in quibus si est finis verbi, dicitur, um, no, in quibus saipe, in quibus saipe verba fini juntur. Et si legis cum ictu, Et ago exempli gratia Mm, pa, eh, kai eh, idac, hik, kai idak hic optime. Kai ruleos. Idakus lekes comicto est kai ruleos pos secundam Mhm. Mm ehm, baptum. Habet unda deos. Ibi habemus ehm duas caesuras tertimem rem cum habtemim rem, quae saepe ehm in Un, sim, simul apparent sim, solent, solent esse simul Habetunda deos we hic aiga iona suis pentimeres in mania terga la certis Ovidius Optimum, maxime ut uma, uh, umat, <laughs> amat ehm um, semiquinarian pentimere pentimere mm -hmm. mm -hmm. Ovidius Ovidius et, et omnes classici mm -hmm. Ita. et haec sunt caesurae masculinae ähm um, synonym synonymum caesurae quia mm -hmm. si da caesuris loquitur si si quis de caesuris mm. loquitur in scola veri, in universitate solum mm. de his caesuris loquitur caesuris non non lo attributo ad adiecto uh, intellego te tipi caesura masculina masculina es quaedam caesura feminina quae quam non pingsim eh, um, hoc in loco But, uh, habet unda ita kai ruleos habet unda deos sed mm -hmm. quae dicitur kata trochaion mm -hmm. es kai sura graecaut andra moi andra moi andra moi enne pe musa polytropon hosmana polla. mm -hmm. es kai sura etiam in etiam sappho mm -hmm. uh, eh, Hainetai moikenos, isos theois in non ne erottis en antios tonis da neca i plasio nadio pone Pampam sa sua tua etiam decaesuris et in exametris et in alis versibus loqui hipotes eh, in greca lingua solent esse femininae mm -hmm. in greca lingua magis sole, vel, magis solent con in latino in greca lingua okay. hoc loco ira che tam tatatam tatatantam saipe caesura est Mm -hmm. Et sunt kert et sunt etiam aliae caesurae quae non habent nomen ut um, pisce vehi. Est caesura feminina qua qua mm -hmm. est mm -hmm. es inter duas breves et non, non habent nomen. In primo in primo yeah. pede qua habemus nomina pro secundo pro tertio ergo semiternaria, semiquinaria, semiseptenaria, et ta que semibinaria. binaria. Mm -hmm. perché rime? Semi Et ego modo vidi ehm um... semibinaria feminina. Quo simul a est semibinaria masculina. Mhm. Mm, -hmm. mm -hmm. Capite mm, omnibus caesuris nomina dare possumus. Formus. Se ja. Semi semi aliquid. Mm -hmm. usque ad septina semoctonaria. sem mm -hmm. <laughs> ego vidi... -hmm. Si, em... e si, nostis numeros potestis caesuris nomina da <laughs> eh, per rogavit aliquid de caesuris vidiamus mm, mm, um, Pernox oh. semper <coughs> optimas oh, odister, <coughs> odi sternurat aspici de come iascit odi ah yeah. Per nox rogat. Quid facit metra rapida ut dixisti Stefanum? Quid facit metra rapida? Eh metra rapida facit maior numerus syllabarum. Mhm. Mm -hmm. uh, dic versum equorum. <laughs> Quod rupedante potrem sogni tu pat... quatit potrem sogni tu quatit campum scribo. Scribe. Ex Vergilio. Ex Aeneide de Equis. Okay. E eh, optime Ericus infandum regina caesura mm. feminina iubes renovare dolorem ero hic versus es clerrimus et imitatur cleritate me quia omnes tactuli sunt tam te putrem sonitu quatitungula campum ergo quam campus, plures semper campum semper eh, uh, camp. <laughs> quam plures sulla bas habes et quam plures breveis sulla bas habes eo clerioren versum habes ehm revoca a catulli illud catulli carmen quod vaxime tibi placet et mi eh, quoque super alta vectus attis caleri rate maria galliambus as versus qui eh, terminatur multis sulla vis brevibus caleri rate maria ergo quam plures breves quo plures breves eo calerior versus ergo consistitque est lentissimus um, lentissimum On versus principi versus principi sunt est longum omnes breves long e eh, eh, macte macte longum verbum longi syllabis confectum Consistitque. titque mm -hmm. e, protinus ad patrios sua mm -hmm. fertu estigi omnes dactyli escelerrimus versus. Dam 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 non omnes dactyli. Non, non tam dam. paene omne non dam. tam keller versus quam eh, quadrupe tante potentia uni tu quoti tungula campum sed paene paene mm. ignoscite in eh, lapsus inscribendo quias si inscribo in computatro che le eh, eh, lapsus eh, eh, lapsus, eh, lapsus, eh, lapsus, eh. etiam ignoscite sinon omnia eh, sino ad omnes commentarios respondimus quia non omnes non omnes vidimus quia <laughs> est difficile et si, loqui si cui non respondimus est quia non vidimus et deinde nos post uh, post directam mm -hmm. videbimus mm -hmm. respondemus in commentarii e escribemus, escribe... e in Ta. commentaris, ergo ne dubitate mm -hmm. ne dubita d'abitur responsum oh vide quam punctum cum scriptisti quis ita Mundo nec esse pellicula in qua explicatis metricam latinam ut tu et Stefanus fiecistis nobis cum sabbato nocte. Ita. Ita. <laughs> in convivio... meo me biurgante Vergilium. <laughs> in convivio... Amo, amo Vergilium, sed Vergilio in Eidis. et dict, et alternavimus fixametrum. Mm, mm, mm. Ita. In convivio. Dulcissime Irenae. Ita. Oh, et vide decimus ausonius magnus scribit latine bene loqui non possum sed ideam habeo bel petitionem explicate io metrorum poeticorum latinarum graecorumque cul cool. quis in fac rene et volo oh. optime iam velle est optimum mm -hmm. et velle est posse ok ehm um... Mm, alia rogata oportetne ehm, um, pernox rogavit oportetne praeferre caesuras masculinas feminis ehm, um, um, non, non, non dixerim uh, omnes caesurae pendet a ritmo quem dare vis versibus ergo potes quasi extinguere quas dan caesuras et non extinguere alias quia versus potest multas caesura sabere multas et qui recitat non omnes caesuras recitat et et non et certe non omnes extinguit quasdam recitat quasdam non recitat ergo et tamen si non inseris eh, caesuras masculinas in in hexametro dicimus um, non videto de, debes uti Debes. Debes uti caesuris. Caesuris, caesuris masculinis, be caesura in esse debet. Mm -hmm. caesuris masculinis uti debes. Ehm um, caesuris femininis ute uteris si quendam particulare ritmum dare vis. Mm -hmm. generaliter, generaliter caesura semiquinaria potissima est. Potissima, maximi momenti mm. omnium, potissima. Dam dara dam dam Dan dam dra dam dra dam dam. Certe. Fersum. una tamen re, winki potest semiquinaria. Si semi ternaria cum semi septenaria iunguntur. Mm -hmm. Viribus unitis mm -hmm. possunt vincere semiquinariam. Volo examen eh, exemplum dare pro semi ternariam id est trit hemimeres mm. et um, semi septenariam hetemimeres dam dar adam da dam, dam da dam da dam da dam dam mm -mm. in fardum regina iubes renovare dolorem mm, -mm. habet unda deos eh, ita ergo hic habemus uh, generaliter habemus semi femininam illi cubi semi cum semiseptenaria septenaria semi vincunt in fandu ego etiam etiam sicre quitare potuerim sivelim Infandum regina semiquinaria feminina et facio et re, et regido iubes renovare dolorem eh, caeruleo sabetunda deo strito onaganorum sed iam per te vides hoc esse minus aptum mm -hmm. quia infandos eh, uh, regina eh, infandos quid infandum iubes In, e, infandum ignosce eh, in fandom regina in fandom quid iubes non est responsum questioni renovare dolore mm -hmm. Mm -hmm. caeruleo quid? caeruleo deos sed caeruleos habetunda deos mm -hmm. in primo accentu est matrix questionis caeruleos caeruleos quid? habetunda deos in secundo accentu est responsum questionis ähm um, worden Seipe ähm um, in casura feminina dam dra dam damdra, dam dam da dam dra dam damdra, solum in is locis apparet in quibus in is versibus in quibus etiam semiternaria et semiseptenaria est dam da infandum regina iubes ita mm -hmm. non sola non ita. est sola ita non est revera et distinguitur ut cumpa Sed enim habemus hoc exemplum ex Aeneidem frangeret inde prensus et irremediabilis error hic versus habet unam tantum caesuram et femininam et, et quidem femininam frangeret inde prensus et inter duas breves et es mirus versus nonne habet omnino mm -hmm. alium rhythmum frangeret inde prensus et irremediabilis error Mm -mm. Et, et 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 tu facis caesuram femininam et facis ut, et, et facis ut fiat id est rigidetur quia nihil aliæ caesurae sunt et facis ut fiat <laughs> quia nihil aliæ caesurae sunt ergo poeta vult ut caesura feminina legator mm -hmm. qui a ult ut dixeram um, aliquem aliqualem ritmum facere particolare eh, frangeret irre eh, frangeret inde prensus et irremeabilis error sub ictu habemus in et in ergo duas negationes inde prensus et irremeabilis ergo vult ut regitator in his ictibus particulari vi utatur franget ir inde prensus et irremeabilis error. Et in hoc loco es es, pati, es um, eram Paticus. <laughs> paticus est alio. Est pateticus, mm -hmm. Paticus. Et Patematicus. In hoc, in hoc loco Patibus. de labyrintho loquitur. De labyrintho, mm -hmm. est est alic in mm -hmm. Et sic videre si feminina et caesura e in sunt videre alic incertum. certum. Mm -hmm. Et diamot, um, mm -hmm. Mudamella su pori papaver sparget sparget comodo umidamella eh, su papaver ali ehm, simile no mm, ego ah ecco. spargere tumidamella su pori ferungue papaver vachillant ma mm -mm. killant non sunt e utvidetis sunt crti mm -mm. si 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 queim, si coem si coem ritum particolare in facere visaepe longis were bis uteris Uh, in deprensus et irremeabilis umida bella sopori ferunque sopori ferunque papà da de, um, si de somno etia si de, de somno loquitur um, spargens spargens, spargens, pa, spargens eh, dixisti eh, dixi. Spa, spargens umida me ecco oh, posso... scritto scrivo, oh, scrivo in, in posizione comodiori gracias. quanto gracias. umida mella soporiferumque papaver Hic habemus caesuram femininam spargens etiam semiternariam sed mm -mm. no, quam... non habemus, non habemus E quam raro, semiternariam. non habemus imo, hoc, hoc, ipsum dicturus eram quam raro habere dactylicum verbum in segunda sede spargens umida mm, non fit non fieri mm -hmm. solet ut habeas dactylicum verbum in segunda sede cum accentu grammaticali convenienti cum accentu metrico spargens umida mella sopori ferunque papaver que... hic omnes accentus mm -hmm. cum ictibus conveniunt. Itaque, Paine omnes. Itaque facile. Sopori, fer... certe, eh, verbum sopori ferunque habet uno accentum sopori ferunque mm -hmm. sed est verbum compositum quasi mm -hmm. ex duo bus verbis ex duo verbis compositum ergo quasi duo verba sunt mm -hmm. sopori ferunque mm -hmm. papaver mm -hmm. et est ego mm, cum ego uh, ut nunc etiam eh, uh, metrica aegyptiaca uh, studebam ut studeo Uh, et quidam articulus mm -hmm mh, a Parker scriptum scriptus pulcherrimus in quo de metris loquitur in quibus accentus cum ictu convenit eh, et dixit Parker eh, aliquid eh, aliquid maximi momenti mm -hmm. dixit um, poetam et ut ictus cum accentibus conveniant sequid magicum transmittere ut Parker dixit e eh, certe hoc fit exempli gratia in poet e parque loque batur uh, de de poesia anglica mm -hmm. in qua um, anglica lingua est lingua quaedam iambica et tamen poetae um, et tamen poetae utuntur trocaeis ergo ritmo miro et cum accentibus convenienti si quid mirum si quid magicum si quid fascinosum eh, comunicare velint e dicere e tu in in e tu the tiger mh mm. Hoc poema the tiger the tiger come si chiama the tiger the... ah the, tiger the tiger, ah. tiger. <laughs> from head the tiger as, as the tiger the <laughs> tiger et hoc fit in versibus latinis qui appares mm. versus in quibus convenit accentus verborum cum acento metrico sunt rari rari o oh, sed nu cloc mult de metrica et omnino ob, om obligis sunt se nos a paetonta a paetonta le vertide de muscle io qui non mi a dica e et non pote de muscle iam paine duas horas dio e eh, curramos. Ok. Corri pelo ora. Sine mano. sine, ces, sine est, alium alterum life faciemus de faetonte. Mm -hmm. Quia quia Non dum ad pulcherrimas partes pervenimus. E perveniamus, nunc. No? Mm. Non, omnia digenda sunt. Di, di sun. mm -hmm. uh, um, schermo intero. Schermo intero. Ah, et nunc po, et schermo intero. Uh, uh, ah, ut ante, consenti. ah, consenti or. Consenti o? Consenti Consentio. Consentior. Cons consenti o. Ergo, consenti o. et assenti or. Ok, mm. Ok, praetereamus. Mhm. Mm ehm um, describit eh uh, etiam nunc describit regiam solis et um, dies et mensis et annus saeculaque ergo ad extra laevaque a equilibrium phobi non ad phobi phobi ad extra laevaque phobi phobi dies et ex multis diebus mensis Uh, ubi ubi ai hic hic, a destra lae vaque mm dies et mensis et annus saeculaque et positae in spati saequalibus horae ergo dies et ex multis diebus menses et ex multis mensibus annus mm -hmm. et ex multis anni saecula nende mm -hmm dende ad fastigium, vedite, dende ad columem revertitur, et dies ex quare constat, ex oris, e quales horae sunt positae spatiis a equalibus maximum a equilibrium uh -huh. omnia tempora spatia mundus a equilibrio reguntur et in aequilibrio vivent vivunt et ex aequilibrio vivunt omnia aequilibrio structa sunt spatiis a equalibus uh -huh. uh -huh. in alia quadam parte In qua describit currum poebi, dicit, uh, per iuga crui soliti, positaeque ex ordine gemmae. Ergo gemmae, quae sunt in um, iugis uh, uh, currus mm -hmm. poebi, positae sunt spatisae qualibus ex ordine ut horae. Omnes partes convenium cum ceteris partibus. Mm -hmm est horologium cosmi fulcrum uh, et deinde transit ad anni tempora oh hoc est pulcrum. tu dixit et pet a uh, omnem eh, omne qu um, quoque tempore anni ne cuique tempor quoque tempori anni attributi sunt fructus certe Mer, omnia omnes partes mundi fructus where, suos gerum. Where, where, primavera, where, where, primavera, italica, uh, italica, where habet flores. Flores, mm -mm. where quen omum florente, corona, mm -hmm. ergo corona ex floribus con, uh, con exis, con mm -hmm. Aestas est nuda quia non sunt folia in arborebus? aestas, non nuda puto quia, quia aestus est et qui ah e che ca calores et, et qui a sunt folio rise to sest et ea est mm, mulier puto pulcra aestas est tempus quasi voluptatum mm -hmm. uh, humanarum mm. -hmm. vobis nobis qui a mi displica da estas Ah, <laughs> et, <laughs> des pulcherrimus versus quia accentus paene ubique convenit cum uh, ictu stabat nuda estas es spike a certa gerebat es quasi riu, es quasi estas. Pra praeter aestas praeter aestas che ah, mes aestas es aestas se stabat nuda estas et spike a certa gerebat quasi triumphus mm -hmm. quasi triumphus aestatis cum spikeis certis de certis coronis corollis ex speakis confectis ehm spica in uh, in tritico est ea pasquae talis est mm. cum capillis <laughs> spica ab capillos, Capillus. laterales oh, Tenerum. tenorum eh deinde stabat et omnia ex ordine ut gemmae, ut orae, e quid est quid est primum tem quod est primum tempus anni where Mm -hmm. Qui venit de inde aestas. Qui de inde autumnus. Mm -hmm. Qui denique inique uh, Stabat nudat. Stabat et autumnus. Calcatis sordidus uvis. Calcatis uvis quia vinum quia, fit. Quia autumnus, quia, quia autumnus dat vinum. Et omnia temporali quid dant. Quia pedibus, quia homines uvas pedibus Pedibus bis kalkant nu dis kalkant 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 Et kalkant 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 cum uh, reduplicata littera ha et glacialis sciens canos hirsuta capillos quasi quasi tremit hirsutus frigore est. hirsutus capillis stantibus non iacentibus stantibus capillis sic utsi ut si electricitas per comam transierit e, oh, et, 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 computatrum est um, ad electricitati ut lux ne ne desit lux ne desit lux oh. et tu oh. potes interim ego oh, facio ego ferro et tu potes interim ego ferro e ego possum interim interim eh, esplanare ah okay. ok um, ok ah quanto ami ah, no, bene Ia yeah, lux adjunta est computatrum. <laughs> Cultam cool spulte <cool> video sempre. Semper, ai dico, e dei video, dico, bello da... Eh, eh bene, mm -hmm. <laughs> è bene facis, E bene facis. Puta si fleas. <laughs> Uf... usesse, <laughs> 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 mente, eh, io stesso, non ne? Computatrum est... mente, adiun... mente fing. Eh, Deinde descriptio ad finem venit, et intramus in fabulam, ipse, loco medius, rerum novitate paventem, sol oculis juvenem, quibus aspicit omnia vidi. Ergo, um, ipse, sol, medius in loco, ergo, in iis omnibus pulcherrimis rebus, medius est sol, um, et aspicit juvenem, juvenem paventem, ergo, uh, pavet, pavefactus est, timet, quid timet? Novitatem rerum, omnes res, illi novae sun, novissimae sun. es novissimae novissima es un nunquam tales res viderat eh, et plane eh, et aspicit iuvenem illi soculis qui vos aspicit omnia vidit iuvenem qui oculis qui vos aspicit omnia quest sol mm -hmm. oculus poibi eh, uh, iret ria mm. oculus ra omnia omnia ra videt ra riah sol ehm mm um, quae quae viae tibi causa quid ac ait arte archepetisti progenies paeton haud infitianda parenti is venit juvenis paeton quen id dubitans de paternitate et prima res quam pater filio dicit est eum esse filium suum progenies mm -hmm. est, est Primum nomen quo poebus filium sum vocat progenies, e nomine nobilissimo, non dicit fili nate, uh, dicit progenies mm -hmm. paeton, et addit haud infitianda parenti. Ergo progenies quae non debet infitiari, negari. Mm -hmm. Ergo iam per Subite se... Meted iam per se omnia dederat filio nec caelo et filio nec quiebat nec quiebat filium posciturum et tamen omnia iam dederat filio quae filius posciturus erat mm -hmm. dixit Egos sum, figli, ego sum salve fili ego sum verus pater eh. tu e fai don ni paedon non dum, non, non, non qui quam dixerat nil dixerat haec est iubris fai poterat iam sic vale dicere patri et abire. Iam ante a potuit. Iam ante a poston... credere iuri iuram matris. Mm -hmm. Et tamen si iuri iuram do matris credere non luerat ipsi patri credere poterat. Mm -hmm. Nunc hic des um... eh, mm -hmm. nunc est redeundum. Mm -hmm. Nunc non iam utor computat no meo et non video commentarios et votas... Uh, bene qui postea... Postea vide... poste a video commenta mm -hmm. uh... ok. Mm, Ille refert ergo ille respondet. Ille resp Ille Python certe risponde o immensi mundi publica lux mm -hmm. uh, sol igitor poi be pater si das usum mi nomini ergo si possum te pater invocare et clumene mater mea non mentitur mm -hmm. nec falsa clumene culpa sub imagine celat pignora da genitor ergo dami pignona dami tecmerion dami argumentum mm -hmm. ego procul ab omni dubio mm -hmm. demonstrer filius esse tuus mm -hmm. uh, pater exuit coronam genitur, mm -hmm. genitur circum caput omnem i cantes de posuit radios exuit mm -hmm. coronam radiantem quae circum caput suum mm -hmm. micat mm -hmm. Uh, iubet filium propius accedere ergo acciet, ergo veni faeton veni, ergo, mm, acciet, veni, faidon, acciet, veni me accersit accersit filium mm -hmm. amplectitur amplexu quo dato amplectitur mm iam -hmm. et mm -hmm. tam plane tam plane omnia scienda dicit nec tu es dignus qui negeris esse meus ergo nemo te meus esse negare debet et clumen veritatem dixit. Mm -hmm. Clumene veros mm -hmm. de ed bis, bis idem bis idem dicit. Mm. Ex suo abus partibus, ex parte sua et ex parte Clumenae. Mm -hmm. Et de inde facit cuius rei mox painitebit. Uh, quoque minus dubites ergo ne dubites U, well, ut minus deoc, ut, ut, minus, eo minus quoque minus est quo ut, est ut est ut ut vel mm. well, ut eo minus No, quoc è mm, finalis. Ut minus oh, ut quo potrà minus stupides. Che mm -hmm. minus stupides, ecco ut minus stupides. Pete quod vis munus. Ergo donum. munus donum quod cumque vis. Donum quod, quod, quod cumque canem canem. Es quo <laughs> canem exempli gratia. Pate E ha non canem. non cupidine currus. Ehm um, flagrava flagrabat et flagrat cupidine canis. Um, Flagro. Quod vis petemunus, iam partim est hybris, et iam patre. Fia, tam sui se curus est. Hybris. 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 Ut illud me tribuente, fer, ergo, ut feras hoc donum, me tribuente, ergo, ho, feras hoc donum quia ego tribui, et omnibus dicere possis, eh, ecce, videte, ecce donum, et pater dedit. Mm -hmm. et si pater non fuisset, donum non dedisset. Et usus est pater ablativo absolutum, mm, me tribuente. Dum yeah. ego, non dum, set, um, ut tu dixistia. Dum, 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 dum pater tribuit, quia et tribuit, mm -hmm. et dum, et tum tribuit, et mm -hmm. nunc tribuere mm -hmm. pergit, mm -hmm. quia aduc habui, apo ebo patre donum, et aduc habeo, ecce, in mano mea est. Ergo, videte, et et dedit, et dat, dat quia dedisse vult. Mm -hmm. Dedit qui adare volebat et dat qui adedisse vult. Mm -hmm. Mult. uh, et nunc, non et solum, nunc non ec eruina. Et nunc ec eruina. Non solum dicit pete quod vis munus, so, addit in super, invocat, stugem, promissis testis ad esto. Ad esto, imperativus tertiae personae singularis, ergo, mm -hmm. debet ad esse, testis, est, qui de testimonium mm -hmm. dei testis cuius mei promissi ergo tibi dabo quaicunque voles oh, ad esse yes. debes mm -hmm. palus stygis quae est dis iuranda quia semper dei si quid iurare debent stygam stuga es fluvius eh, stuga iurand es es, nunco... es, es fluvius Es, es fluvius in inferis in inferos in in subterra, fluvius stix quem nunc videbunt superi et quam morientur oculis incognita et antea et ante a uh, dixit quibus pus aspicet solo oculis juvenem quibus pus aspicet magte. omnia magte magte verum et hoc non vidit, solo oculis juvenem quibus pus mostrare ergo sol Eh, uh, oculis suis e, eh, acutissime. Lo dico eh, solo quelli eh, gli artisti. solo e che che? O so, so utski ante quare uh, versus trigesimo secondo sest. Sol oculis juvenem quibus bus omnia vidit. Et tamen aspicit omnia nec aspicit stuga. Et qui hanno morie qui hanno morieto. Qui morietor de facto mm. Uh, eh, eh, <laughs> Ergo, tu. oculis nostris, oculis meis, haec palus, styx, stygia palus, incognita est. Non vidi. Non vidi. Non vidi. Non cognosco oculis est... meis an paludem. Et est juranda, et equa jurandum est. Debet jurari. Mm -hmm. uh, si di aliquid iurare volunt, stuga jurant. Gerundivum. Ehm... Mm uh, <coughs> Vix bene de ergo mm, men, bene. non dum vix bene non dum non dum non dum perfegerat sententiam et ille rogat currus paternos ergo subito currum currum poebi et ius et moderamen ius id est posse avere equos et moderamen posse moderare mm -hmm. equos. equos quos equos mm -hmm. uh, alipedes Mm -hmm. um, alipedes Sabet ergo alas. qui qui alas abend kertte ut utwolland in pedes kertte e il punto figurativo pro velocibus et, pro velocibus vidu, ah. e, e diem, et jus in que mm -hmm. diem e use in diem ergo posse fac, posse dare posse dare diem uh, terris uh, infine sol diget Um, quae tu tu spectes sine me dare lumina terris ergo sine o paidon ah, expecta expecta Os mostrandum est est ah ok est, okay. Est, ok eh, mm -hmm. sine me o paidon sine ut ego dem lumina terris dum tu tutus sine periculo ex terris aspicias mm -hmm. me dum lumina do terris sed etiam hanc sententiam si per se aspicimus sine me dare lumina terris Hoc est ambiguum in lingua mm -hmm. latina. Qui est dare lumina terris sine me, id est mea absentia. Tu vis dare lumina terris mm -hmm. sine me, sine sole. Quod est absurdum. Ed est absurditas voluntatis paetontis. Non posso dare lumina terris sine sole, sine me. Et vide Artem, Artem versus, qui a Phoebus um, diu et per multo per multos versus locutus est. Phaeton mm -hmm. non non des, non uh, loquitur. Phaeton semen loquitur per, per Ovidius, per Paulus versus. Ovidius non facit mm. Phaeton -hmm. tem loquentem. Sunt duo versus vix benedesi erat subito currus rogat ille paternus inque diali pedum et inde habes hang sine leufen inque diali pedum iuset moderamen mm quorum -hmm. est. Ergo al... iuset moderamen Celerine. equorum, quorum Certe e eh, quae sunt alipedes in diem ergo qui per diem currunt et diem facium et, et iam per suna su leufen non e quasi quasi praetipitatur certe e certe. quasi quasi interrumpit patrem et mm -hmm. Et... Et, et, il... e, <laughs> et, et, iam et iam non et iam non lo pater et ille ah, che currus tuo suolo mhm mm -hmm. <laughs> paenituit ma che <laughs> Sinti <laughs> noskide. <laughs> Currit. Currit. Puta, puta tse, eh. puta tse me ju ut semper facit tecnologia dum iuare putat non nodo non iuat sed nocket uh, eh paenituit iurasse patrem ergo pater voluisset non iurasse mm -hmm. me paenitet mm -hmm cuius rei uti nam ne uti ne iuras uti nam ne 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 iuras uti nam iuras qui terque quaterque ter ergo ter e, quater et, et, una oh, et, non posso non posso calcolare numero con con cudit conc, ah, sì, illustre oh. caput et i caput est illustre qui a illustra terras uh, et dixit vox mea facta est temeraria voce tua non è ergo vox voce tua negant ne neganti me esse patrem tuum roganti ut hoc facerem dum nolo hoc fieri temerarius fio temerarius et est temerarius ed est hubristes Sigeratione nis... Hubris fili fecit hubristen patrem. Oh. No. Facet interpretatio. Utinam promissa ligere non dare. Uh, utinam licere, sed juravi. Dende dicet, ne dubita, dabitur, stugias juravim usundas, quasi dol... et, et iterum dolet. Et est, um, utinam liceret est conditionalis irrealis, quia fii non potest. Ah, bene facis. Quae causa tibi viae est punta? Bon Saeve oh, menel macar! O, menel macar! Im hotep! <laughs> Im hotep est bene venisti aegyptiace. Ah, im hotep. Im hotep. Uh, venisti in pace. Mm -hmm. Im hotep. Mm -hmm. Oh! Hi, Ericus nos monet, esse carmen quoque italicum, quod inscribitur stabat nuda estas. Proprio... Omni non escebam. Proprio eh, lingua latina stabat nuda estas. Mhm, mm vabit, well, saebe fit. Mhm. Mm ok. Uh, ergo non posso non dare qui aiuravi, Juravi Uh, si possem non dare solo octi vi ergo tu ipsam illam rem a me petisti quam unam tibi vi eram unam canem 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 eh, pete canem canem, no. canem. Tuit, no. sigarettam sigaretta, eh, aperitivum no aperitivum abut cauponas amaro. non un amaro <ride> un cannolo, un fare, un canolo, un canolo, un canolo, un canolo, un canolo, me facere te dissuadere ergo dare consiglia ne un canolo, yes. mm. non non è canolo, un voluntas tua voluntas non mm -hmm. dicet, qua è stuta infine un canolo, un sine me dare un dare lumina terris eh citationes internas interna connexiones internas Tutus, ita multa sunt tuta utitur istem verbis utitur magna petis python hic explanat hybrim filii magna petis python et quae ne quiribus istis munera conveniant, nec tam puerilibus annis ergo es homo hoc poscere non potes sed etiam si homo Ho poschere posset e non podest tu es puer tu es puer netta puerilibus busannis mm -hmm. ed in ultima eius oratione in ultima oratione sua sol dicet parche pulcherrima alliteratione parche puer stimulis tu es puer parche stimulis qui a pueri focosi sunt abem ignem in ossibus mm -hmm. catullus dicit iam mens prae trepidant savet vagari eh, juvenes sunt eh, igniti ergo dicit parque puer stimulis et fortius utere loris quia vos juvenes putatis esse forte aliquid stimuli isuti mm -hmm. vera vis in loris est in habenis in, in habenis ut consistitque procul in abeli is in tenenda we non in mittenda opus est eh, eh, in yeah. labor est in ibere volente eh, labor sponte sua properant ut juvenes ut vita ut natura eh, est vis quae per se properat mm -hmm. labor est in ibere volentem id est voluntatem e undi quod python non facit. it quod python non fuck nec fuck repotes quest'homo homo et quidem puer. Et puer. Sors tua mortalis. Quod optas, id quod optas, id quod ame e vis, non est mortale. Et iam vide figura retorica, sors tua mortalis non est mortale, est asyndeton, non est connexio, sors tua mortalis, sed, quod optas non est mortale non est mortale non est etiam cum, etiam cum figura etimologica mortalis etiam, mortale etiam vedete mm -hmm. ita mm -hmm. sors tua e cum uh, e cum diairesi et caesura masculina semi binaria sors tua mm -hmm. mortalis hoc est eh, uh, hic est ritmos comunissimus tam ta tam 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 tam. -hmm. sors tua mortalis sub linea ter mortalis mm -hmm. non est mortale podopts vedete mm -hmm. omnes has longa syllabas ex quibus vis maxima horum verborum enidet mm -hmm. non mm -hmm. est mortale radia micat, micat. podopts <laughs> plus etiam quanquam superis contingere possis nescius adfectas Ergo tu nescius, et infine fine, altera uh, hae connexio interna, uh, dum potes et solidis etiam num sedibus astas, dunque maloptatos, non dum premis inscius access, ergo nescius adfecta, tu nescius, quid tu nescis quid posca affectas ut appetis vis affectare sta liquid belle okay. ali vida bere belle mm -hmm. uh, plus et iam quam quod superi si des deis contingere possit ergo tu avere avere vis quod ne quid di volunt ergo est climax absurditatis mm -hmm. tu vis aliquid meum et ego sum deus et tu es homo et quidem puer Et qui et vi salibit quod homines habere non possunt nec dei ergo tu puer nec omnino homo puer vi sapere quam non hominibus negator ipsis divis negator mm -hmm. plus etiam quam quod superis contingere possit nescius affectas et hic est pars pulcherrima plaque ad sibi quisque licebit, non tamen ignifero quisquam mm -hmm. quisque Quisquam, yes. Quisque possibil plate. Questi sono omnes. Cunque omnes deorum e Jupiter Jupiter ah ego habeo fulmina et Minerva di ah ego sum sapientissima deorum e Phoebus mi dice Apollo dico che sta sta Apollo di ah ego sum deus artium e Ita, Eta plaquetebo vobis, obis mi plaqueo Iacto, Iactate. Iactate e tamen, jung currum, ego unus, ducere posso. Vos puobis plaquete. sed jung ducere non poteste. Jung con... ego ego dugo. Jung ego dugo. Jung ego non Jung ego dugo. e quisquam es negatio quis eh, verbi quisque non quisquam et est nemo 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 me valet me in, in principio versus e cum caesura masculina et diaresi me valet excepto ut uh, sors tua mortalis ergo Jupiter, aves fulmina me valet excepto ergo excepto me cum currum nemo ducit aut duxit aut ducet. cari discipoli <laughs> que quis ablativus est me excepto okay, so, non non pro dolor non videmus eodem tempore ut scribunt no. Iva post minutas videmus ah ok est ablativus uh, uh, absolutus nominalis mm, mm, -mm. Sine, sine, verbo sine verbo et si non es verbum es verbum essentiae mm -hmm. ergo me valet excepto vel qui hic est exceptum id est, est uh, participium verbi excipiendi mm -hmm. ergo postquam ego exceptus mm -hmm. vasti quoque rector olympi ergo jupiter qui regit vastum olympum vel jupiter quoque eh. Well. et quoque impur, et, et quoque pyrrichio post caesuram semi septenariam vasti quoque mm -hmm. rector olympi et hic habemus uh, caesuram masculinam semi binariam qui deinde fera pur ricium e deinde coriambum terribili coriambus est longum breve breve longum tam tam ta, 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 tam tam, tam, qui ta, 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 tam ter no. Mm -hmm. terribili terribili e hic est max qui qui iaculator et est versus aureus non eh? est est qui est. fera fulmina mm -hmm. terribili dextra iaculator mm -hmm. D ergo iacit iacit fulmina quasi un fera qui a omnia destrunt et comburunt uh, dextra id est manu dextra quae est terribilis quia terrenda est manus Iovis ego nolo esse nolo puniria io oh, tu tu no, terres, terres manus Iovis terrio. ego terreo quod Pot, ad me In ego terreo eh, <laughs> non te equi dem terreo nasc was fuck eh non agato scurrus et quid iove maius io abemus ergo Iupiter, Iupiter, pater deorum hominunque pater andronte teonte pater hominum deorunque hos currus non agat Et qui da maius iove des qui da bemus in mundo maius des magis magnum quam iupiter iupiter est maximus omnium ille et ille non et ille non agat ergo tu ergo abene. resumamus tu es puer tu es homo et vis aliquid quod hominibus omnino non datum est nec un pueris et finge possedere hominibus tu es puer et finge possedere divis tu es homo et finge possedere maximo deorum tu ne deus quidames et maximus deorum non abet, non abet. Et ergo tu es quater vel quinquies hubris tes et hoc dicitur in um, in retorica argumentum a fortiori ita Jupiter Maximus est illo non facit et tu vis et, et tu vis multo multo minor quam Jupiter e ia vero argumentum a fortiori et dende explanat pericula mm -hmm. ergo tu qui hae cabere non potes Hai Crogas. Mm -hmm. Ok. Qui drogasti, videa, videamo qui drogasti, ergo tu. quis hai comni abere? Et abere non potes. Pa fortasse su, es, su a liquid pool carrier. Tutta via. Bene, bene, bene a bene mm -hmm. a beate. Videamo. Prima via est ardua. Ad clivis. Talis. Mhm. Mm Ad clivis. Ardua. Et non videte quam multis syllabis longis in verbis brevibus uh -huh. et qua vix mane recente seni tunture qui ergo e qui mane ergo primo di luculo matutino tempore wix ergo multo cum labore difficulter non facile difficulter ah et mane a recentes qui ha egus egus fake mane dormire volos et qui, qui non lo dormire qui non ne posso ne vuol dormire recentes refecti refecti assomma. ergo maximi spiribus suis yeah. mane recentes quix eni tuntur ergo multo cum labore mm -hmm. hanc arduam prima un viam superare posso mm -hmm. et sunt equi et sunt potentissimi equorum et modo modo experge facti sunt et mm -hmm. se nutri verunt et tamen et tamen non posso in certe sed wix posso et tae yeah. omnia his syllabis longis et in brevibus verbis quasi imitantur laborem et quorum mm -hmm. et qua wix mane recentes mm -hmm. et nituntur qui medio altissima caelo ergo via altissima ergo mm -hmm. exis tribus pis e a quae altissima est ergo maxime alta est in medio caelo et inde ab illa via mi videre mare et terras est saepe causa timendi mm -hmm. ego ergo ergo, ergo qui tu unus duco qui unus, qui unus duco et tu vis id quo tu puer vis id quo Non iupiter a bere potes, ego unusa bere possum, ed ego timeo. Mm -hmm. Ego timeo. Ego tu, argomento a, a fortissimo, non, non a fortiori. Ed... È, è fatta super. Oh, <laughs> ottimo. <laughs> et pavida trepidat formidine pectus. Ultima prona vias E teget moderamine no, certo, in Ea via. Contrarium. Contrarium hardware. Mm -hmm. ardua haec ardua talis est prona talis est in descensu descendo integui ergo illi sponte sua proper andicet mente finge quam quam multum properare possint in prono ergo eget moderamine certo debes moderare maxima certitudine equos in eo tempore quia in illi ia per se properant mm -hmm. in the scans su quam properabunt mm -hmm. ergo eget moderamine certo hic est aliqua expulcernis partibus totius carmis quia hoc simplicissimo verbo poibus omnia explanat moderamine certo mm -hmm. breve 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 verbum eh, python venit certissimus protinus ad patrios vultus ivi quam certus est et moderamen puer sed poebus dicit eget moderamine certo revera, vera certo non cer non certo quale tua vere potes puer sed mm -hmm. certo in manibus meis revera, vera certo e qui se certus potes non nisi ille qui omnia pericula qui busobuiamit noscit et ille non noscit nescius affectat ergo putat se esse certum non est mm -hmm. tum ketiam tu vel tetius de amaris quae excipit quae excipit venientem solem in occasu excipit e, subiecti subjecti sunt ergo facit quasi stratum undarum mm -hmm. ut excipiat solem mm -hmm. e illa tetius illa timet ego timeo in latime iupiter corrumeum ducere non vult omnes time dei time eh, paeton un, unus puer septendi cannos natus vela liquid simile ille non, non timet ipsa via est difficiles deinde additur quod adde quod caelum vis... oh, oh, una um, caelum vertitur Idque non solum via per se difficilis est via per se difficilis sunt Sed exempla caelum in super caelum vertitur Et sidera se compragit Et si, sidera sunt ne constellationes signa, Omnia fete, sidera. Et, sidera Omnia sidera tra singula stellas. Alta alta certa altra si altra et sidera alta trahit Et volumen torque. et vide um, quod quod verbi ex ambito torquendi volumine volvere a avvolvend, volvendi volumine a ah, S vertigine volui vertigo et iam e mm. vertigo et iam vertere ex vertendo ex vertendo vertigine et videte quam multa e er littera e sunt recte ad quod assidua rapidur vertigine caelum sidera qualta trahit che le rico e volumine torquet vult e fingere hanc rotationem mm -hmm. rapidissimam et et pergit et pergit nitor in adversum nec me ide quo ille nititur nititur et aspoibus uno spigurum ducere potes ille nititur ideque, labore labore nititur id est constatet ne, nitor Sto, resisto, pergo et vinco, mm -hmm. sed labore, non facile. Mm. Si facile vinco, non dico niso, nisus sum. E, eh, pervici. Mm -hmm. Et impetus, id est um, vertigo caeni, e omnia volumen, impetus vis, omnia vincit. Omnia superat praeter me. Praeter me. Praeter me soles unicus qui cui quartigini resistere mm -hmm. potes mm -hmm. et rapido contrarius ego contrarius predicativum evehor orbi deque ille ex orbe aliquo modo eve hitur. ex illo mm -hmm. Et -hmm. es chiasmus orbe. quia rapido ego contra. mm contra -hmm. ego sum contrarius rapido orbi et ego evehor orbi ergo rapido o contrarius eor orbi mm -hmm. e, chiasmus est implicitus pia in eor est ego pulcherrimum mm -hmm. pulcherrimum hulk Pulc. oh et dende eh, in facit eh, paetonta de rebus finge finget cur ergo mente finge puta metividare currus qui dages ha bescurus qui fagre e Ec, e che no? i han fatto una immaginare immaginare mm? habio currus ok quid nun quid ages Gaudibo, gaudibo, impetus impetus chetera chetera winkit non me, set chetera mm -hmm. winkit e tu fili in chetera un numero sic fit uzzis ergo mm -hmm. dove vai per fratte come dove vai per fratte quois per sentes quale lingua quale lingua eh, romanesco Ah. Romanica dialectus. Ehm mm. Uh, cetera vincit impetus non meser cetera vincit et tu in ceteris es. Ergo Qui dages poterisne non poteris cert. Mm. Ob viusire, ire obviam, viam contra viam contrarios. Mhm. polis ergo polo superiori arctico mm -hmm. et inferiori antartico mm -hmm. uh, ne axis mundi, citus, rapidus, velox, te auferat, te rapiat. Mm -hmm. et ende, ergo, tu vis alivi tabere, quod habere non potes, quod non possunt habere homines, non possunt habere dei, mm -hmm. non potes habere sumus teorum, ego unus habere volo, ego unus habere possum, et est ne pulcrum hocobis non est, Forsitan, sita, for forse tam tu tipimente fingis urbes civitate in quibus dei habitant um, de lubrae templa mm -hmm. plen diti a plena donis no s non hoc pot tu vis e quod nemo bere potes praeter me fortasse neque ego voluerim quia sunt ferae sunt mostra mostra cam, terribilia quam pulcum quam ehm pulcum ascendeton eh, Pulcern, a, recte dixisti ascendeton dix dixi. adversativum id est fortasse putas esse eh, bla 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 bla, bla non dicit non set sed per insidias iter est vore masque ferarum. Est asyndeton adversativum. Asyndeton significat non ligatum. Non ligatum. Ergo sine coniunctione. Ut et ve Ut sed, sed tamen autem. Mm -hmm. Sic. Ega sunt multa monstra in via. Et sine coniunctione efficit ut sit fortius quancum coniunctione. Ut sors tua mortales. Non, non es est morta mortale. Sed Opros non est mortale, quod mm. mm hoc. -hmm. Mm -hmm. mm. Ehm nunc mente fingamus, te posse e non poteris viam tenere uh, ergo utque viam teneas ut um, concessivum ergo licet viam teneas mm -hmm. et non te et, et et non licet mm -hmm. sed liceat te viam tenere nullo quo errore traarisgo recta iter meum facias o oh, laudabo et tamen gradieris ibis mm -hmm. Devo per lapis gradieris per cornua ehm, adversi tauri ergo est taurus in manis qui contra te venit et tu per media mm -hmm. cornua transire debis et eh, facito e signa sunt signa quae sex dextri suori posto sinistris sunt illa signa quae in initio tam pur non quo enimus a stellas Ah, non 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 sunt stellas. Ah, ah son. stella, stel -se, ah, stella, constellatio ah, stella. Eh, tu aliqvis sapientissimus dictura dictura eras. Ah, non. Pai antea tampulcre. Antea em, descriptum erat mm, esse in regia solis depictum signa, sex signa de, de, depicta sex signa foribus dextris toti sinistris nec nomine dicta. Nec nomen edicta. Et dictam. nunc illa signa quasi vivunt. Non dum vivunt, in, in Hocest, hora patris vivunt. Hoc es pulcherine. Ia, yeah, erant mm. caelata, caelata, amul cibero, tam placida, et quasi contenta, quasi capta mm -hmm. uh, a porta. Non poteran nocere. Nunc vitam accipiunt. Et fiunt terribilia. Nunc vit accipiunt, fiunt Que... Um, Novissima. Pavenda. Pavenda. Uh, puermi. <laughs> <laughs> um, ecco, per Arcus, Le per tre. Sagittarium. Per ora leonis violenti, e certe, qui leones non sono violenti, et... Simba. Et per... Uh, nah, il es fabul. <laughs> uh, et per Scorpion. Scorpio Martiane. Mm -hmm. de te de te es fabula. Scorpion curvantem brachia saeva longo circuito. Scorpion est animal cum brachi un duobus brachi duobus brachis et cum chelis et curvat. Mhm. Mm Atque cancrum et iam cancer carcinos et iam canque habet brachia duo mm -hmm. curvata mm -hmm. ergo alio modo ergo aliter per cancrum curvantem in brachia aliter alio modo alio modo sed et iam curvat et terrificus est et terrificus est et tu hose quos non potes tenere sum nimis fortes mm -hmm. uh, nec tibi impromptu est regere mihi aliquid impromptu est ego aliquid facere possum okay. est in meris aliquid faciendi nectibi est in promptu regere quadripedes ergo quadru, quadrupedante putrem Potrem ergo tu quati campum eh, equos qui sunt animosi ergo habent animum mm -hmm. Quim, cur sunt animosi qui a incorpore mm -hmm. ignes habent illos ignes habent quos habent in articulum ut cumque illis quos mhm mm mm. ta, ah, ta, ta ta mm -hmm. ha mm -hmm, en, en e cosim mm -hmm. mm -hmm. quos mm -hmm. habent mm -hmm. in pectore mm. e quos mm, e quos dum in pectore habent efflant duabus vis exore exora et ex naribus ex Vix me patiunt, ed ego sum unus qui currum mm -hmm. ducere potest, et vix me patiuntur. Eo tempore quo animi e quorum incaluerunt, gratias, incaluerunt acres, ergo acres animi, feroces animi, incaluerunt. Eo tempore vix me patiuntur, vix me ferunt, vix meum ductum ferre possunt. Uh, et cer Haec pars animalis, ceruix, repugnat, pugnat contra habenas, lora, fortius utere loris. Maiori vi sunt utenda lora quam stimuli. ehm um... Deinde, descripsit quam absurdum, quam insanum uh, sit it quod cupit ergo transit ad descriptione ad orationem ad precationem at adversativa sed at tu ne ego sim tibi auctor muneris doni funesti mortiferi, uh, mortiferi. quod tibi mortem oh, quod tibi morti sit est uh, oxum, est oxymoron oxymoron munus est aliquid pulcrum sed hoc munus est alivit funestum, Oximoron quod Figura retorica, amo figuras retoricas. Ergo, ne ego tip, et ego, ne ego tip idem munus funestum nate, quotiens cunque, et ille de paternitate dubitat, quotiens cunque monet vocat natum, vocat progeniem, instat, instat, respondere illi questioni, quae in ipsa radice fabulae erat. Mm nate cave cave ut cave canem quem tu non caves uh... non uh, habeo <coughs> dum res quesinit et dum res facta sinunt corrige tua vota dum ergo mm, cupi cupe cupe aliquidaliod con cupisque aliquidaliod ok canem cupio non o tua corrige no non es, non sunt corrigenda vota haec okay. vota non sunt corrigenda <laughs> Et hic et spars inter pulcherrimas non huius libri, non huius poetae, non litterarum latinarum, sed litterarum totius mundi. skiliget ud nostro genitum te sanguine credas, pignora certa petis, do pignora certa, timendo. Es pulcherrimum. Ergo tu mm. viscire te esse filium meum, et vide, timeo, Si filius meus non esses. Non timere, mortem non tuam. Sick, non adeo. Non adeo, certe, mm. non, non sum malus, ergo fortasse timere. Mm -hmm. De morte ho, de placeret. morte a, non placere, sed aspiche, mm -hmm. aspiche, timore meum. Quid dali vis, ut intellegas te esse filium meum. Isa quam tu? Uh, non, non du. Quid dali vis, <laughs> isa quam? Et hic, habemus figuram retoricam, et allitterationem pulcherrima, etiam mm con ritmo pulcherrimo, et patrio pater esse metu probor. Mm -hmm. Ergo probor videtur me esse pater videor esse pater propter metum quam sentio metum ut miedo pavorem et vide in hoc versum revera pulcram diaeris in bucolicam quam non dom explanavimus mm -hmm. est pausa ante pam para dam et Ida. hic revera est hic revera es diaris bucolica quae convenit cum sensu quia metu probor mm -mm. -mm. as revultus e con, con duobus disyllabis sub luce et patrio pater esse metu probor mm -hmm. una litteratione et hic abemus homoio teleuton id est quod anglice rhyme Aspice vultus ecce meos, utinam oculos, in pectora posses in serre de patrias intus de prendere curas. Haec veelocitas versus imitatur anxietatem mm -hmm. patris. Ergo utinam vellem te avere... Tu vider, o istis oculis tuis, iam potes videre metum meum exteriorem, sed utinam posses videre intus in pectus meum, intus in pectore meo quid abeam mm -hmm. quales et quanta scura habeam. ergo mm. haec sunt omnia nunc denique mh, hoc habere est tibi funestum donum circum spice circum circum te aspice circum, circum te eh vides miministis, habemus tectum mm. habemus fastigia mm -hmm. inquibus fastigis vulcanus et mulciber laverat, Uh, ternam caelaverat undas caelaverat cael, eh, caelum e eh, aspice dives mundus quid abeat circunspice circunspice et elige elige ali non negabo mm -hmm. non negabo nulla empatiere repulsam repulsans negationem non dare non patiere non patieris Non pati eris. Pati futurum. Mm -mm, non feres, non futurum. feres, non abevis. Omnia tibi dabo. Qualcumque veris, qualcumque volu eris, tibi dabo dummodo nesit currus. Nesit currus. Deprecor hoc unum. Ergo, nolo tibi dare hoc unum. Confiteor, solo tibi nate legarem. Mm. Uh, vero nomine, ergo si ancrem tu vero nomine eius voces, erit poena, non honor. poenam Python, pulcherrima uh, mm -hmm. alliteratio promunere poschis tu venisti ad me e tu schire stesse figliu me un po' poschisti poenam ja. ergo da. quid poenam dagenitor poenam dagenitor <ride> per, <tu>, per quanto <ride> era propago creda cur, quid ergo cur tenes mea colla blandis lacertis brachis ignare dixerat nescius dicet inscius nunc dicit ignare tu qui ut omnes homines nescis de rebus cosmicis omnes nescium de rebus mm -hmm. cosmicis qui alio quinde essent te que stubris ne dubita dabitur pulcherrima consonantia consonantia si mutantur vocales non mutantur consonantes mm -hmm. ne dbt dbt Nē dubita, dabitur. Wow, va. Wow. Etiam, etiam alias, uh, Ovidius, e adem Fair, uh, consonanti Perla. Uh, a utitur. Dbt, dbt. Stygias, juravi musunda, soc est dolor. Juravi. Uh, quod mm -hmm. optar, le, eh, maxima cum lentitudine, quod cum coptaris, mm -hmm. quod cunque, sed tu opta maiori sapientia. Opta, opta aliquid, quod sit sapientius optare, mm -hmm. e non tam stultum. Volumus <laughs> ne videre quod aduc atsin quia servera. Ita quia. <laughs> es et serum. Et ego sum lassa. Ah, ehm, unde viginti ad sun satismo. Inintio. Oh, um, satulu, quam, quam resistunt? Wow, gratias quod. Gratias, gratias mei. Ita, et maia dormiendum est? Bonam noctem. Bonam Asa, noctem, abeuntibus. O, oh, Precamor. Oh, omnia rursus omni aspectabo et audiam quod vere multa disco. Oh, ad hoc stabat commentarium. Ah, Auto, ok. Ok. Commentarius, non commentarius. Maia nobis vale dicit. Mm -hmm. eh, mi quoque dormiendo, rursus omnia spectabo et audiam quod vere multa disco. Gratias. Mm -hmm. Gratias, gratias maximas quobi sago e e et, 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 et nos vigendamus et valeatis somnes. Un attimo, fatasse dum dum vediamo dum vedemos commentaria. Sic. Mm -hmm. Utvidiamor, utvidiamor. utvideamur <ride> <ride> eh, se da duco se da duco duc ah ok non timur eh no non, do, non diamo Qui io voglio vedere i commentari eh? mm -hmm. vediamo si sì, si sì, non si e diamo nel macar mh eh, mh mm -hmm. non vi spaledighit mm -hmm. grazie Ok, que qui di che mm... Ah, mm. rapide per ad sat fine, okay. non non molto non okay. molto quando Ok. Ti ha ego esurio. Eh ti ha ego sat. Sat per gamo sat fine pia. E tu mi mi sparo un restat. E e e qui veli il Eh, qui qui ha vivit mi potere vedere. Oh. Ah, utina eh <laughs> non eh uh... aspetta. Non finem fechi presentazione se so era inutile. Um... non eh, scegli schermo uh, intero uh -huh. consenti uh -huh. consenti ora ok, okay. <laughs> grazie a uh, squat tan frequentes grazie se è e tu scrivi ora uh -huh. o oh, non velo che sidimus mm -hmm. finiera finierat monitus i, il il quoque fini fini monitus ergo quando veloine. desit loqui desit loqui e eh, mm, python vultut cumque avere corro sersibus vel minus quando opus versibus dictis mm -hmm. nil repugnat propositum quo premit flagrat quo cupidi de volo vultum vo nino omni nil vulcorum et hic habemus pulcherrimum rhythmum qui uh, cunctationem genitoris describit ergo qua liquid genitor cunctatus ad altos deducit juvenem vulcania munera currus. currus quid de hoc quid de de iscurribus in fine versus et post multa adjectiva et eh, magnum accentum in verbo curri Uh, currus currus il verbo currus ad altos ad altos currus it is it es maximum hyperbaton ubi es Ai. es maximum hyperbaton inter altos currus. me, eh, evidentiare ah gratis ad, altos, altos tanta dedu que et currus erant munera munus donum vulcani mm. mulkiberi mm -mm. mulkiber mulkiberis mulkiber mulkibri ehm uh, mulkiberi mulkiberi ehm mulkibero mulkiberi no, uh, mulkiber no, mm -hmm. fecet. e Corre. modo modo dixit funestine sintibi muneris mm -hmm. ergo munera vera munera sunt a vulcano poi bo sed a poebo bo paetonti poi nasunt quod est munus deorum est poena hominum. Mhm. Mm -hmm. Et hoc hyperbaton quam bene describit cunctationem genitoris. Mhm. Mm ergo qua Currus est cui. in fine. Currus est in fine. Quod quod abebit quod abebit Python in fine currus erit. Mhm. Mm Et in ultimo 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 possibilium temporum dare volt po mm -hmm. uh, poibus mm Python. Ti ergo Valiquit. In fine, ah. in fine distici, uh, ergo de genitor contatus ad altos de duci iuvenem volcania munera corros. Mm -hmm. Contatus est et deduket. Da inde a uh, alia ecfrasis de uh, de curru mm -hmm. hic simpliciter dicemus quia iam aliqua diximus mm -hmm. uh, est conexio interna positae quae ex ordine gemmae ut positae spatiis ae qualibus ora ergo orae et tamquam gemmae universum cosmos mundus repercutitur in singulare in curru mm et et versus aureus et est quasi mago regia mm -hmm. solis quia aureus axis mm clara mi cantauro eh, argenti bifores radiaban lumine valbae radioro argentius ordo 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 mm -hmm. ordo acmen uh, acmen radiorum habemus rotam quod est curvatura rotae mm -hmm. quod italique barroccio ah. eh, ed uh, habemus radios ed rotae quasi quasi ordo radios venit. quasi ordo venit certe Ed et vide qui ordo erat in initio fabulae omnia erant equilibrata certo. ordine um, ordine affecta et hic revertitur orto quasi mm -hmm. Eh, cot pulcre demonstrator in fersu aureo clara repercusso reddebant lumina foibo mm -hmm. pulcre de sinite exfasis aureo ut et post exfasin e non fabula iterum omnia, ea omnia quae descripta sunt videntur hic transimus quasi a uh, stupore paetontis ad celeritatem rerum mm -hmm. dunque lente dunque magnanimus paetum miratur opusque perspicit ecce vigil nitido patefecita mortu purpurea saurora foris uh, dicet poibus non est mora libera nobis nos possumus facere possumus cogitare mente fingere de muneribus quae nobis non dari debent et tamen nos volumus nos omnia mm. facere possumus et tempus habet leges suas et ne ego quidem qui solus sunt qui oscurus ducere possit his legibus non obtemperare possum mm. ne ego quidem possum non est mora libera nobis et in ea parte ubi filius moriturus est Inea sola parte, muneri suo, ministerio suo, jungit filium sum, non es mora libera, nobis, non mihi nobis. Tu vis ministerium meum, vis ministerium meum? Bene, non es mora libera, nobis, poskimur, non poscor poskimur. E quanto dolore di poschimur poskimur e non poscor Ah, ok, volevo solo vedere, non... Ok, vedettore. <ride> schermo Uh, ergo tempora voluntur ecce vigil nitido patefecita bortu purpurea saurora fores et plena rosarum atria redit littera a mm -hmm. et on sep in initio nulli enjambement fuerunt well, nulli. non talia non Certe. ta non enjambement unius verbi et plena rosarum atria Ida. In tolle descriptione, de inde ubi fait on venit den dirot on jab eia et hic es quasi mixtio inter oh, mm inter -hmm. per da la... et per da la... maxima es mixtio eh, inter maxima per <tumptu> optimas inter eh. um, descriptione in initio sine on jab et um... et cetera fabula et cetera osom nibis lasa loc vera tu <laughs> ergo mm, um, stella e fugiunt qui a mm, um, venit, venit dies Um Luciferabit qui est novissimus servus ultimus uh, exite uh, e Kailo. Ehm mm Phoebus um, videt Luciferum abisse. Mm -hmm. Ergo ut vidit Luciferum terra terra spetere et mundum rubescere ergo Estella. fieri fieri rubrum. Stella Lucifer, stella matutina. Qui habemus pulcarem verbum longum lentum cornuaque extremae velute vanescere lunae iungere quos titam ve locibus imperatoris mm -hmm. ergo tempus premit iussa deae calere speragund semper accentus est in syllaba debili mm -hmm. quasi ut saltat ut currus saltabit oh, sub paetonte iussa, iussa deae calere speragund quasi festinat ignenque vomentes non iterum relentescit ignenque vomentes ambrosia e suco saturos praesepibus altis dequibus quis lo, de, de quibus loquitur de loquitur de loquitur de equis ut vulcani amunera currus, currus. Mm -hmm. et horae et voluti ro rogare horae oh, horae sunt mm -hmm. deae. Dei. Sun quae sunt Ora dei. Quae de quibus ante dictum est. po, m, spa, positis et positis spati, spatis ae qualibus orai. ora. Ora et iam aderant et nunc e nunc ut tu dixisti de desideribus vitam ac in initio omnia tam pulcra descripta sunt et omnia eh. stabant in pac in equilibrio et nunc agunt mm, -mm, mm et iam dum omnia caelata in auro in argento quid est aurum quid est argentum est, est fantasi sominum mm -hmm. dum omnia vides caelata in fantasi tua innocua sunt Sed deinde si magnanimus est ut python si magnanimus est in bonam et in malam partem des autax et das mm -hmm. vitam his rebus quas tu mente finxisti tam pulcras, tam optatas, e, et ex optatas, ecce, da illis vitam, et vide si regere possis. Pia ille, illae, rees dico, et deae, et omnia, et sida, mm -hmm. properabunt, et non est nuora libera tibi. Non, po non potes expectare, non licet expectare eundum est. Eundum est. Ergo educunt, ex praesepibus, ex carceribus, educunt equos, mm -hmm. et dant frena, sonantia quia Frena sunt l'ora habena Sono l'ora qua mm. Um, equi diriguntur Ergo nunc non frena sunt non frena sunt frena sunt sun l'ora qua mordent qua è mordent e, morden, morden, son... e, e, e tum tem... patra ora sui stul, sui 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 Tum pater medicat medicamine ultum fili mm -hmm. ut patiatur flammas. Pia aliocuin non, non pateretur flammas. Quasi cremorem contra solem atibet. Dio che spingere. <ride> e dat protezione contra solem qua nos utimura estate. Non, non nos estate protezione di solari. Certo, dat protezione <ride> solare in fili. Certo. Plus genius. Et gratios. Ehm um, ergo dat protectionem solarem et contra sepsum contra sepsum sol. Qui è che è contra sepsum <laughs> e et, et et radios et radios ergo dat illa insignia deorum orum avere non debet. Nanque es praesagus luctus et suspirat. Luctus est tristitia et praesagus est praesagus est quis scit iam scit iam scit se tristem sit. fore iam scit se filium amissurum mm. -hmm. ed est ultima oratio ultima oratio uh, qua mm, perfigiemus tam nostram uh, ergo si saltem potes parere o boe mm -hmm. his monetis parentis patris ego sum pater tuus. ...de quo dubitas... ...como ti entrivi dicendo messo? ...son ...parche... etica iccas pulcherrimo in maximi momenti verbum... ...puer... Mm -hmm. ...parche... ...puer... ...stimulis... forti utere loris... Iam, ...iam diximus de hoc... ...non repetemus... che non es mora libera nobis... <ride> ...sponte sua proprio... Ergo, ...per se currun... Eh, labor, ...labor est frenare... Mm -hmm. ...non mittere guos... ...ed nunc explanat per quas constellati iones e undum per quas non e undum uh -huh. sit uh, ne eas nec tibi de rectos placeat via quinque per arcus ergo uh -huh. ne eas per sagittarium ah uh -huh. via quinque sunt arcus quinque sagittarius quinque arcus, arcus quinque... e sagittarius sunt quinque arcus ah uh -huh. deinde debes sequi limitem ergo viam limes es via mm uh -huh e eh, qua avet latum magnum curvamen ergo est via longa et curva in obliquum non rectum in mm -hmm. obliquum contenta haec linea quam tu sequi debes est contenta fine trium zonarum mm -hmm. ergo habet finem et est contenta illo fine eh, stat non non praeter veitur eh, trium zonarum trium zonarum tantum non transit per polum australem ergo non transit per polum inferiorem mm. et non transit per polum superiorem per ergo non transit per polum antarcticum et non transit per polum arcticum nam hac ec ecce orbis terrarum ecce antar ecce arcticum polum et antarcticum et sol transit, aborto, uscato caso, mergo, vitat, polo, ambos polos, vitat. E lexi, quiz sono zone 3, 3 zone? Eh, transit eh, a eh, Bortu, mm -hmm. prima zona, mm -hmm. eh, per dende, per equatore, mm -hmm. per chemtrum. Seconda? Seconda, er, mm -hmm. per zenit. Quadara Quadara bes vocam Zenit mm -hmm. et Germania Zenit <laughs> Sapienter et tertiam zonam occasum, casum Mhm mm -hmm. eh uh, hack sititer hak, di dici, kernes non lak, dicit, hak. no hac est adverbium per un clocum mm -hmm. per un clocum sititer tu Non tum. dicit dicit utitur hac, hic hoc eh uh, net illud eh, Yeah. No, hack, eh, qua, eh, quanti mm. Hack, per un clock mm -hmm. quanti bi dixi? Kernes, ho dolorosissimus versus. Kernes, tu, fili mi, kernes vestigia mea. Oh. Fili, patrum vestigia secuntur ad vitam, non ad mortem. Wow. Tu, kernes, manifesta vestigia rotarum mearum. Iter, itineris mei, certe, iter, iter meum, ego, Vestigia itineris ergo iter. Iter meum ergo ego pater te ad mortem ad mortem lucam. Terribile. Sequi vestigia mea ceteris filis divitias et vita dat. Filio meo mortem. Oh. Manifesta ecce et multi fili operam dare debent ut intellegam quasi in revera vestigia patrum. Mm -hmm. Vestigia mea tibi manifesta sunt. Et et ad mortem duca. Et via via rivera vides. Via vides. Non impromptus. Yeah. Ali ha vestiga non vides, tas um, metaphorica, eh, sub metaforica, eh. Metaforica. Che assume e che carta. Nunc spars es pulcherrima. Est hic pater quasi contemplatur vitam suam. Est parvum momentum pacis in mente patris. In qua contemplatur vitam suam et operam suam Uh, omnem constantem ex aequilibrio mm -hmm. ergo ne sursum eas ne deorsum ne ad sinistram ne ad dexteram. utque aurea mediocritas aurea, aurea, aurea mediocritas <laughs> uh, utque terra et caelum sin aequo calore praediti hic rhythmos pulcherrimus nec preme, mm -hmm. caesura cundiaevesi, mm -hmm. nec preme, nec summum, meministis, uh, sors tua mortalis, nec preme, nec summum, molire per aetera curum. Ic ritmus fit dactylicus et tamen lentus, raro fit. Altius egressus, is quasi contemplatur, legem vitae suae. Mm -hmm. Altius egressus, ergo, si egrederis nimis alte, cremabis caelum. Si inferius, eh, descendes, cremabis terras. In itinere medio, ibis tutissimus, securissimus. Ergo, amo hunc medium versum, medio tutissimus ibis. Encerte. Eh, Neu te Dexterior de tortum declinet ad anguem, neve sinisterior pressam rotaducat ad aram. Uh, mm. Nunc, habemus parallelismum. Mm -hmm. Neu, neve. Mm -hmm. Dexterior de sinisterior tortum pressam declinet ducat mm -hmm. ad anguem ad aram. Mm -hmm. Est parallelismus perfectissimus. Inquototum totum aequilibrium quod est in mente patris et non potest esse in mente fili describitur mm. uh, est carta est essera quaedam in arcanis maioribus est septima carta septima tessera septimo arcanum currus in quo est homo qui currum ducit et qui rotam habet sinistram et dexteram et In rota sinistra sunt uh, passiones, dubia, vitia. In rota dextera sunt virtutes, cognitiones, et, et alia. Et, et, eh, volo si mostrare. Eh? Et, et simile est. Un... est, est. Expect, expecta, expecta. Volevit sic et em. Um, Ecce. Ecce. Repete. Ecce, habemus hominem ducentem currum currus habet pro cael protecto habet caelum in medio velamine est hieroglyphicum solis quem discum videtis in centro no ma, ma, ma ne <laughs> videtis in centro est sol est hieroglyphicus aegyptiacus solis signa quae sex dextris foribus tuti denque sinistris, hic, ab, hic, abemus, signa tria et tria, sed alia tria et tria sunt in eas, in eis partibus quas non videmus, ergo sunt signa sex, dextris et sinistris partibus velari, currus, e homo, qui ducit currum, habet tre stellas, quia est zonarum trium contentus fine, et duo sfinges, Uh, dexteram uh, dexteram sfingen quae ad virtutes ducit et sinistra quae ad vitia sed ille neque omnino sinistrae neque omnino dexterae parere debet in medio debet ire et in curru est orbis aliger quod est imago uh, dei foebi et gladius cum calice quod est unio feminini et masculini ergo aequilibrium inter marem et feminam inter virum et mulierem inter virtutes et vitia inter cognitiones et emotiones et affectus in numeris in numeris ductor currus habet lunam quae est quae est imaginatio ergo qui currum ducit imaginationem ducere debet et dominari imaginationem duce scientia quam non habet paeton quam non habet nec habere potest paeton ecce salve Red... alexi salve alexi scusame salve et sunt quinde king homines et nos locimur in dea mm, tri tribusoris quattuoris nascio Pia kentum quin quaginta versus. E Thailand. Uh, <tell> eh, non iam iam comper. Das ne certo. Sum. Pia ante <tell> ja, vide, bildschirm layout. Ah, ok. <tell> oh, quam technologica es. Valde. Ergo, haec tessera arcanum septimum optime per belle explanat. Hang partem. Ergo, non debes ire sursum nec dorsum nec ad dexteram nec ad sinistram sed recta ergo e vita anguem constellationem anguis serpentem serpentem mm -hmm. et vita aram est constellatio quae vocatur ara altare italiche. sunt mm, quia quasi imitatur formam ara est, est mm, plus minus quadrangularis uh, constellatio Et in medio versu, et avemus uh, dende versum, interu trunque tene, est summa, summa, summa omnium rerum, quam, quas dixit, interu trunque tene, ut medio tuutissimus ibis. Hic est primae mysticium, interu trunque tene, illic erat secundum, mm -hmm. medio tuutissimus mm -hmm. ibis, compositi ah! faciunt versum, cod est summa totius rei, Dic interu trunque tene. Medio tuutissimus ibis. Mua! Uc in amscripsis, et... <laughs> eh, no, melius si. Me, si. <laughs> et deinde, et deinde, et deinde, is quoque qui assumus, qui potes currum ducere, ut omnes Dei in sanissima et sapientissima religione graeca et romana, etiam Dei, non sunt Dei omnipotentes, Etiam maximi deorum limite habent, fortunae caeter amando. Mm -hmm. Ergo ego sum sol, sum unicus qui currum ducere potest, et ego ut omnes habeo limites in fortuna. Ergo fortunae caeter amando, quae iuvet, ergo quae tibi prosit, et utinam possit tibi consulere melius quam tu tibi ipsi consulisti. Unum potest prote ipsu, prote ipsu co gitarre de causa utinam fortuna possit. Et hic pars finalis. Mhm. Mm eh uh, ecce tempus tempus perstat et pergit et urget. Et iam benitio urgebat. Et iam benitio er... <laughs> urgebat. Dum loquor humida nox tetigit ergo pervenit ad metas Positas in litore sperio, ergo in litore occiduo, in occidente, ergo nox occidit, ergo dies surgit, oritur. Non est mora libera nobis. Non totu, non non totu, non totum tempus abemus. Eundum. Eundum. Poschimur. Poschimur. Et eoratius dicit in quod an carmen. Poschimur. Uh, poschimur. Nos. Nos. Prodolor. Non ego unus. Et non est mora libera nobis poscimur. Et pucrum est quod saipe adibentur mm, saipe adibentur plura, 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 pluralia pro singulare. Nobis. Et ticas ver, eh, et un plurale. Est ambigum, est ambigum, mm. sed magis se ticas proprium. Nunc habemus quod ad rhythmi quod ad rhythmum pertinent habemus aliquid pulcherrimum. Quia omnia est ultima imago pagis totius Ita. uh, parte est ultima imago pagis e fulget tenebris aurora fugatis lentum pacificum corri pelora manu hic habemus partem valde dactylicam quae imitatur cursum equorum corri pelora manu vel well, simutabile pectus et dende Iterum orat precatur, si mutabile pectus est tibi, et hic abemus aliqui quod, mm -hmm. quod solum mille poetas vincere potest, cum mm -hmm. decem milibus versum, consilis non curribus utere nostris, utere non currum eo, utere consilis meis. Hoc omnes patres volunt, figure... et ille infine es pater es pater ut omnes mm pater ut omnes patres omne vult ut fili filium suis eh, consili suis utatur ne curru ne ne carmi suis et vide pulcram figuram retoricam consilius utere non curribus zeugma zeugma est zeugma est delica Solcma. delicatissima figura retorica mm -hmm. eh, exquisitissima mm -hmm. rara quia exquisita eh, incomparabili del rara e eh, full carry ma zeugma Est quasi gugum mm, mi è difficile esplanare eh, tu uteris utere tu potes uti aliquid mm, abstractum ut consilio es ad abstractum et potes etiam uti aliquid concretum mm -hmm. Idacque, jungit um, hoc verbum utendi conjungit um, dua complimenta mm Ehm -mm. um, et er est mirum quia est mirum quia et de eh, consilis non ut recurribus ita zeugma ex uh, ex verbo graeco zeugnumi mm -hmm. ergo jungere mm -hmm. sed qui jungitur junguntur duo usus et iustem verbi usus concretus mm, ne utere ne u ne utere Curribus meis, uh, cum uso abstracto. Mm -hmm. Utere, id sequere consiglia mea. Utere consilis meis, id sequere consiglia mea. Utor computatro, utor cogitation. Co Ed E denico, etic revera, <laughs> uh, quale di POS CIM URA ACENA. POS CIM URA ACENA. NON EST MORA LIBERA NOBIS. <laughs> NON EST <non> es MORA LIBERA NOBIS. <laughs> DE CANIBUS ET DE ACENA. <laughs> SEN NON DE ACENA CUM CANIBUS. OH, QUIT DICSI. QUIT DICSISTI. Sì. <gasps> DUM POTES. EST ULTIMA, ULTIMUM, ULTIMUM CONAMEN. DUM POTES ET SOLIDIS ET IAM NUM. HIC ABEMUS eh, PARALLELISMUM dum cum dum. Mhm. Mm eh uh, potes cum premis. Solidis sedibus cum maleoptatos uh, access et iam num cum non dum. Ah. Et repetitur verbum inscius, nescius, ignare. Mhm. Mm eh uh, ergo dum potes, donec potes et etiam nunc hic habemus forma marcaica num sine c uh, asseverativa uh, ergo dum aduc est in solidi sedibus cum um, um pedestui ternam tangunt et dum non dum premis ergo non dum sedes nescius inscius ignarus uh, in axibus quos male optavisti non quos optando male fecisti mm -hmm. hic est pulcherrimus sine, ut ego dem lumina terris, quae lumina tu spectare possis. Mm -hmm. Ego sum sol. Ego semper operam do. Opera mea omnibus iuvat. Omnibus. Plantis. Animalibus. Viris. Terra viro surbesque garit silvasque, ferasque. Opera mea omnibus iuvat. Omnibus prodest. Nec filio meo filius meus non vult frui opera mea, vult efficere mm -hmm. opera meam. Se tu spectes tutus ut omnia alia, ut, op... Om... Inos, <laughs> ut omnia animalia, ut plantae, ut urbes, ut viri, etiam tu, eh, humi, mane, et tutus medio tutissimus ibis, non est, non tua, est tuta, tuta, voluntas. Tu, tutus, securus, spectes, quod omnibus datur praeter, praeter quam filio meo. Putus eras, Paeton? Sine me dare lumina terris. Et ut diximus, si uh, hanc sententiam per se legimus, eh, hic Ovidius ludit mm -hmm. ambiguitate verbi, pia sine significat imperativum verbi sinendi, ergo patere ut lumina dem terris, mm -hmm. sed etiam sine praepositione, cum ablativo, uh, absque, eh, absentia alicuius mm -hmm. rei sine me dare lumina terris est id quod python vult vult dare lumina terris sine me sine poebo, sine sole absurdum vita wow et hoc sens sensus totius fabulae absurditas mm. absurditas hubreos humanae et quam multum quam multum et et fabula longa et infinita et quam multa insunt non è? multa alia insunt sed haec fuit pars uh... come diciamo, come memoriae Ma, maxima, no, massimo memoriae, anche parte, memoriae mandabili cioè, da parte lo cutisumus e memoriae mandabili qui è sparse è in qua lo cuntur pater cum filio non fit in uh, non fit in chetera parte pulcherrima, certe, se non fit hoc non, non videtur ai, ai comi non videntur simpliciter simpliciter chetera parte sono conseguenti ai cui uspartis erbo conscendet paterno scurrus ducet uh, et cadet et cadet et, et, morietur et cadet et morietur enim no es finis versus tadat et, ta et cadet et morietur ulcrum <laughs> <laughs> be eamus eamus non dum ken avemus cari spectatores gratias quod um, om... pernox uh, pernox abivit Mhm. Mm eh uh, et et nos et nulla, nulla et nos vale dicimus. E nulla? E nulla nova commentaria appunto. Non su nova commentaria. Eh, Grazie solo uh, eh, agere omnibus qui omnibus. Et modis. qui discipulis manzerunt meis. et discipulis tuis et qui manzerunt et qui non manzerunt et qui brevitarat fuerunt et si placuit compartite compartimini compartimini Compertimini... si compartimini si placu compartimini si placu compartimini pelliculam quae salvabiter in canali fortas uh, proderit studentibus proderit oh Oti gratias non a cosivio cottam cottam usco tam tarda ora manzisti bonam noctem bonam noctem omnibus valete. e gratias valete, valete. imposterum <ride>